Сарыал кустугун кууһан, сайаҕас санааны сиэтэн, саҥа үүммүт күнү айхалла, кэлэр кэмҥэ эрэн күндү көрөөччүбүт үтүө сырдынан! Аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт уонна буоларын курдук бүгүҥҥү оптуорунньук күн эһигинниин бииргэ буола кэллибит Дьулус Иванов. Үргээнэ Батуева саҥа үүммүт күҥҥэ бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы эрэ баҕарабыт эһиэхэ. Бүгүн халандаарбытыгар ахсынньы тохсус күнэ оһуобай оптуорунньук буоллун, күн доҕоттор барыта санаа хоту халаллыннын. Ахсынньы тохсус күнэ бүгүн Арассыыйаҕа Аҕа дойду дьоруойдарын бэлиэтиир күн буолар. Бу күн 22 нүөмэрдээх олунньу 28 күннээҕи 2007 сылтан Арассыыйа байыаннай албан аатын күннэрин уонна өйдөбүнньүк дааталарын туһунан федеральнай сокуон ыстатыйатыгар уларытыылары киллэрии туһунан федеральнай сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн олохтоммута. Онон бу бэлиэ суолталаах күнүнэн биһиги туһааннаах дьоҥҥо итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Ата халлааммыт бүгүн киин куораппытыгар тымныйбыт курдук да хайдах эрэ Биллэ тымныйда. туманнаах хойуу онон сэрэхтээх булуҥ суолга итини оттон температура хаһый бүгүн киин куораппытыгар сардал чааска ону билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска от түөрдүн биэс, күнүһүн 38, илин эҥээр түөрдүн алта, күнүһүн түөрдүн икки, соҕуруу улуустарга 34, күнүһүн сүрбэ аҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарга түөрдүн биэс, күнүһүн 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, күнүһүн 39, арҕаа улуустарга 39, күнүһүн 32, Халыман дигир улуустарга түөрдүн үс, күнүһүн 37, Дьааҥыга түөрдүн үс, күнүһүн 38, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 37, күнүһүн сүрбэ эһэттэ. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныыта, салгын баттааһына эһэттэ 160 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4 градус тымныы. Пам-пам-пам. Үгүс үтүө сонуннаах, кэрэ кэпсээннээх биһиги саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт, аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, сибээспит эмиэ баар, онон дьэ илдьиттэргитин, суруктаргытын биһиэхэ кыайа-хото ыытаарыҥ. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Госдума депутаттара страховой пенсияҕа сыл аайы эбии төлөбүрү олохтуур туһунан этии киллэрдилэр. Саҥа уларыйыынан төлөбүр кээмэйин гражданин ылар страховой биэнсийэтин саҕа гына быһаарыахтара. Ол эрээри сууммата бүтүн Арассыыйа үрдүнэн биэнсийэлээх киһи тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн балтараа төгүл кыра буолуо суохтаах. 13 биэнсийэ алын кээмэйин быһаарыы социальнай нуормаларга эппиэттиир. Ол курдук мантан ордук үп-харчы өттүнэн көмүскэлэ суох, саамай намыһах биэнсийэлээх дьон дохуоттарыгар ордук улахан эбии харчыны ылыахтара. Маатта үрэх хочотугар Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин саамай кэрэ сиригэр Маатта Хаус туристическай комплекс турар. Елизавета уонна Александр Агеевтар дьиэ кэргэн бизнестэрэ Уһук Илиҥҥи гектар программа көмөтүнэн тэриллибитэ. Бу иннинэ 2021 сылтан сынньалаҥ баазата сайыҥҥы кэмҥэ араас уу аттракционнарын тэрийэн үлэлээбитэ. 2022 сыллаахха турбааза Горнай улууһун олохтоохторугар саамай тапталлаах сынньалаҥ сиринэн биллибитэ. Гектар программаннан аан бастаан кэргэним оҥотторбута. Аха, ол кэнниттэн мин икки кыргыттарбын кытта эмиэ заявка биэриммит коллективнай түөрт галаммыппыт. Аха, ол кэнниттэн оҕоломмуппут. Үһүс оҕо уолбут аатыгар эмиэ гектар оформляйдаммыт. Билигин уже дьиэ кэргэммитигэр биһиги биэс галаахпыт. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот тыйаатыра Манньыаттаах уола испиктээги Саха тыйаатырыгар көрдөрдө. Туруоруу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх аатырбыт бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манньыаттаах уолун олоҕун, үлэтин-хамнаһын көрдөрөр. Кини туһунан эрдэ туруорулла сылдьыбыт испиктээктэртэн бу испиктээк сүрүн уратыта атыы-эргиэн эйгэтин, сүрүннээн күндү түүлээҕинэн эргинии туһунан сырдатыы буолар. Маны тэҥэ испиктээк бөдөҥ историческай түгэннэри таарыйар, революцияны, гражданскай сэриини уонна эмиграцияны сүрүн оруолу Ньургун Бэшигэн толордо. Көрдөрүүттэн киирбит үп-харчы Манньыаттаах уолун аатынан пуондаҕа тиксэриллиэҕэ. Бу спектакли эдэр ыччакка туосунан историяны өссө төгүл сырдатыы буолар. Бу дьону дьон аатын төнүннэрии курдук буолар. Онон бу Мээн Хаҥаластар биһи биир дойдулаахпыт улах киэн туттабыт. Бу спектакльга оттон основном барыта баар дьоннор буоллаҕа дии. Дьиннээхтии олорон ааспыт историческай дьоннор айымньы буоллаҕа дии. Ол айымньы буоларыгар иһин биир туох эрэ эбиилээх, сабыылаах буолар айыллыбыт геройдар эмиэ бааллар. Бүлүүтээҕи оҕо поликлиниката итиэннэ Кэскил оҕо айар дьоҕурун киинин көҕүлээһининэн Саҥа дьыллааҕы харыйа оонньуурун оҥорууга күрэх быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Манна саастарынан үс бөлөҕүнэн арахсан, барыта түөрдэн икки оҕо кыттыыны ылла. Итиэннэ бэйэтин илиитинэн араас матырыйаалтан айан, тутан, толкуйдаан таһаарбыт оҥоһуга доруобуйа харыстабылыгар аналлаах буолла. Оттон бу улуустааҕы оҕо бырааһынньыга Бүлүү улууһугар үйэ аҥарыттан ордук кэм устата оҕо бырааһынан бэриниилээхтик үлэлээбит Евдокия Корнилова сырдык кэриэһигэр ананна. Бу күрэх сыала-соруга Евдокия Прокопьевна аатын үйэтитии, кини дойдутугар бэриниилээхтик өр сылларга үлэлээбитэ эдэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буоллун диэн, оҕолорго патриотическай иитии буолар. Күрэххэ араас саастаах улууспут оҕолоро бэйэлэрин илиилэринэн медицинаҕа сыһыаннаах араас материалтан оонньуурдары оҥорон көхтөөхтүк кытыннылар. Кыайыылаахтарга Евдокия Прокопьевна аймахтара, оҕо поликлиниката, Кэскил оҕо киинэ бириистэрин оҕолор тутан олус үөрдүлэр уонна астыннылар. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Оргуйаҕай биһата дьойаннаан иһэбит үүммүт күҥҥэ биһиги үөрүүбүтүн үксэтэ хас биирдии дьоммутугар мичээрбитин бэлэхтиэхтээхпит дии Ньургиана. Оннук саҥа дьылбыт буолара чугаһаатар чугаһаан иһэр баара суоҕа үс эрэ нэдиэлэ хаалла диэтибит. Онон бу биһиги ааһан эрэр сылбытыгар дии хас биирдии күммүтүн оттон наһаа үчүгэйдик умнуллубаттык атаарыахха дии. Тоҕо оргуй аҕай диэбитэ булуй Дьулус. Тойтаххына Тоҕо диэтэр? Аман Анхаров кэнсиэригэр икки билиэт бүгүн анньытыахпыт. Онон дьэ күүтүн кэтэһиҥ, сотору кэминэн ыйытыыбытын биэриэхпит. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, олох болҕойон олоруҥ. Сотору кэминэн Дьулус ыйытыылаах турар. Ол ыйытыгаттан сөптөөх хоруйу аан бастакыннан эппиэттээбит биһиги дьоллоох көрөөччүбүт дьэ хаҥа дьыллааҕы бэлэҕин тутуоҕа. Диэххэ буоллаа дии. Оннук. Саҥа дьылла күнү көрсө. Дии, онон бу кэнсиэрбит биһиэнэ ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан буолар. Оттон Сөп, ону сэргэ ахсынньы уон ахсыс күнүгэр Саҥа дьылы көрсө Тооку уонна Чысхаан диэн Саҥа дьыллааҕы аптаах алыптаах аһа дьэ улахан бу бары киинэ театрдарыгар ойулук көстөөрү турар сөп онно дьэ оҕолоргутун илдьээриҥ ону эргэ сыллата оҕолорго аналлаах тооку бэстибээлэ биһиги оҕолорбутун түмэ тутар дии сахалыы эйгэни араас маастар-кылаастары ойулуктары көрдөрөр онон дьэ эһиги өскөтүн бу тооку бэстибээлигэр сылдьыбыт буоллаххытына хаартыскаларгытын биһиэхэ эмиэ Бу курдук оҕолоргутун ыыта олоруоххутун сөп. Тооку тэрээһиннэриттэн уонна тун тоокуну кытары бииргэ түспүт хаарыскаларгытын. Оннук Тооку фэс иннин элбэх тэрээһиннэри ыыппыттара, онон дьэ күүтэбит биһиги хаарыскаларгытын ону көрөммүт. Уу, хойукку быйылгы даҕаны буоллун. Оннук. Оттон дьон-сэргэ чөл бөҕөх туруктаах буолалларын инниттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр үлэлиир улуустааҕы Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтигэр Хас чэппиэр ахсын улуус олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар анаан алгыстаныы, арчыланыы сиэрин-туомун ыытан хаҕалаатылар. Сиэри-туому айылҕаттан айдарыылаах алгысчыт Денис Оконешников оҥорор, сылдьыы босхо, кэннии кэмҥэ дьон-сэргэ алгыска чугаһаатылар диэн алгысчыт бэлиэтиир. Билигин бу тирээн турар быһыы-майгы кэмигэр дьон-сэргэ өйө-санаата көхсө кыараан хайдах эрэ ыгылыйа сылдьан сылдьар буоланнар дуу эбэтэр чэ олус санааҕа ыллараннар эбитэ дуу бурдук алгыска ыраастаныыга арчыланыыга чугаһаатылар уонна дьэ күүскэ сылдьар буоллулар. Алгысчыт быһыытынан санаабын этиэм этэ хас биирдии саха киһитэ эбэтэр атын да омук буоллун хайаан даҕаны ыраастаныахтаах. Хайаан даҕаны санаатын этинэн бу бэйэтигэр сүгэһэр оҥосто сылдьар ыар нүһэр санаатын оноотун тыынан бурдук тэбэниэхтээх. Ол буоллаҕына алгысчыты кытта кэлэн кэпсэтэн дуу, эбэтэр ити арчыланыы сиэригэр-туомугар сылдьан дуу, оннуктан ити босхолоноллор. Оннуттан түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бэйэм улууһум олохтоохторугар уонна бука бары сахам дьонугар, чугас улуустар олохтоохторугар кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына бу Бэстээххэ баар Мэҥэ Хаҥаластаах Олоҥхо дьиэтигэр бука баһаалыста кэлэҥҥит ыраастанын, арчыланын, хас нэдиэлэ аайы, хас чэппиэр аайы бука барыгытын күүтэбит. Астык дьэ. Онон ити курдук хас биирдии киһи бэйэтэ маннык араҥаччылыыр алгыстанар сыл көмүскэллээх, харысхаллаах буоларыгар баҕарабыт, бигэ туруктаах буоларгытыгар баҕарабыт сөп. Онута киһи үчүгдүк үлэлиир, киһи үчүгдүк хынньаныахтаах, хынньанарга анаан үгүс элбэх кэнсиэрдэр буолаллар. Холобура Амманан Харов айар киэһэтэ иккис төгүлүн туспа олох театральный дьүһүйүүлээх, ис хоһоонноох кэнсиэри уол бэлэмнии сылдьар. Бу үтүө сарда биһи эһиэхэ икки билети бэлэх уунабыт. Ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан дьэ бу курдук биһиги билигин дьоллоох көрөөччүбүт ким эрэ дьэ бу билети ылан наһаа үчүгэй биир ааһан эрэр сыл чаҕылхай тэрээһинигэр сылдьарга билет ылыаҕа билигин дьэ ыйытыыны болҕойон истиҥ бэлэмнэнэн олоруҥ. Сүрдээх судургу. Аман Анхаров бу кини айар аата буолар. Аты кини дьиҥнээх аатын биһиэхэ суруйуоххутун наада буолар. Сүрдээх судургу. Бу көстөр нүөмэргэ суруйуҥ. Бу көстөр сыһыарыыга суруйун диэн этэбит. Дьэрэ, аан бастакыннан ким бэт түргэнник эппиэттээбит киһиэхэ бу билети биир бастакыннан биһиги туттарыахпыт. Буолухана Аманан Харов былырыын 2-сүүрбэ сыл дии бастыҥ ырыатынан буолбута дии Оргуй аҕай диэн ырыата Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэҕэ. Онон дьэ уол маладьыас. Потон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ дьэ Чээчэбил ансаамбыл эбэҥки төрүт култууратын тарҕатар, онон биһиэхэ манна үҥкүүлэн үҥкүү кэһиилээх кэлиэхтэрэ, үҥкүүлэрин бэлэхтиэхтэрэ. Уонна дьэ Чурапчыттан бу анаан-минээн эмиэ хореографтарга аналлаах эмиэ бастыҥнары талар тэрээһин буолар эбит. Ол туһунан эмиэ чурапчылар кэлэн кэпсиэхтэрэ. Мандар Уус айар үлэтэ итиэннэ билим туһунан кэпсиэхпит уонна ньурбалар ньурбалары биһиги эмиэ күүтэбит. Вызов севера буолан ааста. Ким көрдө, ким ырыттай, көрбөтөх булахына ханаағатын түһэриммэн. Отойдакына биһи көрдөрүөхпүт. Ой, ой. Дьэ, номно эппиэттэрбит кэлэн эрэллэр. Ким бастакынан хаама өттүн хөпкө эппиэттээбити талыахпыт. Борөбүллэргэ үһүс төгүлүн ытыллар «Вызов Севера» профессиональнай бокс киһэтэ Өрөгөй киин аренатыгар ыытылынна. Саха сирин бөҕөстөрө тыҥааһыннаах киирсиигэ кыайыылаах таҕыстылар. Икки сүрүн куру Михаил Варламов уонна Назар Андреев ыллылар. Төрүт көрүҥнэр сулустара Алексей Уваровскай уонна Кай Адамов бокса киэһэтин киэргэттилэр. Турнир хаамыытын Нюргана Егорова кэпсиирин көрүҥ. Михаил Прокопьев, Николай Пшенников, Никита Малгин Саха сирин туһугар бастакы кыайыылары аҕаллылар. Никита уопсайа биэс киирсиилээх биирдэ тэҥнэһэн турар түөрт кыайыыланна. Үчүгэй ол это. Ото ютубка көрдөххүнэ. Тоҕо манна акклиматизациялаабыт иһин баһа тамиханаҕа. Хатаан үлэлээбэтэ. Ото мин аймахтарым мин бары кэлбиттэрэ. Ол иһин эмиэ эппиэтинэс улахан этэ. Саха төрүт оонньуутун сулустара Алексей Уваровскай уонна Кай Адамов киирсиилэрэ улахан интэриэһи тарта. Алексей Дыгын кэннэ боксанан дьарыгын саҕалаабыт, күһүн этии киирбитигэр тута сөбүлэспит. Кыайыытын икки саастаах кыһыгар Олесяҕа анаата. Бэйэм ото үчүгүйдүк киирсим диэн анаатым. Конечно, не по плану буолла. Онто кыратык планмыттан туора кииристим. А так үчүгэй доволен. Отон былааным арый тоҕус этэ. Защита оҕустук кисиэхтээтим. Мин буолла кыратык хайаастым. Ажатаайым, он кураж хаваасты. Это эһиил көҥүллүүр булахтар ото бу пояспын көмүскө ким эмит тахар буолла ото хим бир ото медийный оҕус киһини кытта тахыахпын баарабын. Онтон Михаил Варламов утарсааччыта Таиланд чемпиона Физит Паучантуек буолара икки ый инниттэн биллибит. Рингэҕэ ордук атаҕар үлэлээн контратакаҕа тутта. Кимиилээх киирсии түмүгэр эрэллээхтик кыайан Азия чемпиона ааты сүктэ. Бэйэтэ эмиэ миин кэтэһэн барытта эмиэ илиин аһар били зрелищный ох үттү кирде кир болбот. От ким били бастакы албыннаһаҥа диye курдук бу шахмат курдук. Мин эмиэ ону сыыһа кире аллахпа кини эмиэ эмиэ атакалыты, кини эмиэ сыһырда, мин эмиэ атакалыыбын. Шахматная партия болу. Бастакы раунд чахаддэрин еме жан билде дете. Он тоже икки раунд тоже в принципе чувствую да кирем барбут. Хадды билгин хайырын. Уже он раунд кеттен кыйдым яна бастакы пояс именно бу хахайр келбитер. Кең туттамандык бу пояска ылпыт. Тэрийээччилэр сыл ахсын турнир таһымын өссө үрдэтэр былааннаахтар. Бокс функционердарыгар, боксаны тэрийээччилэргэ улахан ситиһиибит. Бу Дьокуускай куораппыт международной таһымга тахпытаттан уже үөрүүлээх. Онно мин эрэнэрбин аһыныырбынан оттон бу мантан олоҕорун туораммыт биһиги биир күммүтүгэр саха эриттэн чемпион мир үөскүдэн бигэнэн эрэнэбин. Турнир ыҥырылаах ыалдьыта аан дойду чемпиона Руслан Проводников ахсынньы аам-даам тымныытыгар 10 километры сүүрдэ, хоһооннорунан сэргэхситтэ, турнир киирсиилэрин кэтээн көрдө. Как четыре стороны одного того же цвета. Я люблю, в том нет вины. Все четыре этих цвета. Будь здорова и береги себя. Всегда твой друг и хулиган Руслан Проводников. Алина, счастья тебе. Ребята молодцы, и у вашего парней есть все предпосылки, чтобы взлететь. Несмотря на то, что здесь такой суровый край, чувствовали тепло и любовь. Всегда я с вами. Нюргана Егорова, Нюргун Старостин, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит бу соторутааҕыта Сэргэлээххэ саха литературатыгар саҥа аат сүрэхтэннэ. Хотугу норуоттар тылларын, култуураларын институтун төрдүс курсун устудьуона Светлана Егорова сыдьаайар кылыстаах хоһооннорун хомуурунньуга бэчээттэнэн таҕыста. Итэҕэйбэппин киһи аймах кыргыһан өлөрсүн сүтүөҕүн, итэҕэйбэппин уруу аймах кыргыс үҥүүтүгэр үҥүөҕүн. Бүгүн сыдьаайар кылыстаах Светлана Егорова «Дьол туһугар» диэн хомуурунньуга бэчээтинэн таҕыста. Бүгүн сүрүн үөрэнэр корпуска устудьуоннар кини кинигэтин сүрэхтии сылдьаллар киирэн көрүөҕүҥ. Светлана Егорова оҕо эрдэҕиттэн көрбүтүн эрэ барытын сырдык иэйэ оҥостон хоһооҥҥо хоһуйар. Бүлүү өрүһүгэр умсаахтаан улааппыт кыыс айылҕаҕа бэрт чугас буолан хоһоонноругар кэрэ айылҕаны, истиҥ сыһыаны, олоххо эрэли таба таайан хоһоонноругар тиһэр. Саха тыла үгүһү кыайар, хотор, эмтиир аналлаах. Мин хомоҕой тылым, мин сыдьаайар кылыһым диэн эдэр бэйээт санаатын үллэстэр. Мин олох кырабыттан оскуолаҕа киирэ миниттэн өйбүттэн хоһоон айар буолбут үһүбүн. Тан бэйэм өйдүүрбүнэн оскуолаҕа киирэн бараммын первай иккис класска сылдьаммын бу бастакы учууталым халайыытынан хоһооннору суруйарга холонон хаҕалаабытым. Түргэнник саас аҥаарын иһигэр суруйан кэпиэхпин сөптүүбүт курдук улахан тугун сүрүнүн Сорох хоһооннору олох ыһыл-ыһыллаан, ыйыйдаан маннык илдьэһэн дьон саһаһын дьаммын кыра-кыралаан чочуйан иһэбин. Кэпсээннэри, сэһэннэри, сэһэн суруйарга холонобун. Кэпсээннэри суруйан ити хаһыаттарга таһааттарабын. Прозаны даҕаны, поэзияны даҕаны маннык тэҥинэн курдук тутабын диэхпин сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын институтугар литература хаапыдырата Сэргэлээх уоттара литературный куруһуок сүрэхтэниини тэрийэн ыыттылар. Айар куттаах устудьуоннар Света хоһооннорун аахтылар. Дьоҕус кырачаан кинигэ эдэр кэскиллээх бэйиэт литература киэҥ байҕалыгар киирэригэр, аартыгар ылларыгар маҥнайгы хардыы буолла. Бу биһиги сэргэлээх уоппутугар наһаа элбэх талааннаах айар-суруйар оҕолордоохпут. Ол курдук олор биирдэстэринэн буолар биһииттэн Светлана Егорова. Бүгүн биһиэхэ куруһуокпутугар наһаа үөрүүлээх күн үүннэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр бүгүн Светлана Егорова хоһоон хомуурунньугу сүрэхтэннэ. Онно мин Светабытыгар инникитин да маннык хомоҕой хоһооннору, сэргэх, кэрэхсэбиллээх кэпсээннэри суруйарыгар, айарыгар баҕарыам этэ. Хоһоон хомуурунньугун Борис Иванович Павлов көмүөл кинигэ кыһатыгар үбүлээн таһааттарда. Өссө да Никитин айар куттаах устудьуоннарга күүс-көмө, тирэх буолар соруктааҕын иһитиннэрдэ. Айна Егорова-Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит уйулҕанан бу хас биирдии киһи уйулҕатын уос куттар, биһиэхэ көмө тирэх буолар дьон. уйулҕаһыттар, психологтар буолаллар. Кинилэргэ аналлаах идэ таһымын үрдэтэр үөрэх күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Бүгүн биһиги оҕо уйулҕатын араҥаччылыыр, сайыннарар эбии үөрэхтээһин киинин салайааччыта Константин Чичигинаровы кытары кэпсэтэбит. Үтүө сарданан. Константин Константинович, ото этээччилэр дии, психологтарга эмиэ психолог наада диэн дии. Онон дьэ мэхэнабар туһалаах тэрээһин буолара булу. Хагаланна бэҕэһээ. Онно көпкө таат. Той Сылын соргун дьэ кэпсээри баҕалыста. Той такка бу тэрээһин онто суолтата диэн 2024 сылга былырыын Российская Федерация үөрэхтээн сокуонугар уларыйыы киирбитэ. Манна норуотан хааччахтаах оҕолору көрөр комиссиялар урут бэйэлэрэ туһунан үлэлиир буоллахтарына, бу хаҥа ирдэбилинэн кинилэр психологическай кииннэр истэринэн үлэлиэхтээхтэр диэн. Былырыҥааҥы холобур республика үрдүнэн улуустарга алта киин баар эппылаана быйыл эбии 13 киин аһыллар. Улаата республика үрдүнэн 19 киин аһыллан үлэлиэхтээх. Бу бөдөҥ улуустарга уонна куораттарга буолар. Онтон хотугу Арктика уонна хоту улуустары бу биһи республиканскай киин көрөбүт. Дьэ ол хаҥа аһыллыбыт кииннэрбит салайааччыларын, ПМПК салайааччыларын биһи түмэммит, бу курстаан эрэбит. Тойтан кинилэр хаҥа тэриллибит тэрээһин тэрилтэлэр буолларын быһыытынан ымпыгын-чымпыгын билиэхтэрин наада буолла дии. Специалистерга аналлаах. Салайааччылар уонна специалистер аналлаах курс бэҕэһээҥҥиттэн саҕаланна. Онтон хомойуох иһин бу кэнники статистика да тэринэн биһи олоххо да көстүүбүтүнэн көрө сылдьабытчы доруобуйатын аччыктаах оҕолор олус элбэхтэр диэн. Кинилэргэ оскуола дьарыктанан диэн оскуола иһинэн система оҥоһуллан турар. Онтон улуус таһымыгар система бу саҥа оҥоһуллан эрэр. Ону оскуолаҕа үлэлии сылдьар учууталларга, иитээччилэргэ бу кинилэр көмө буолаллар. Кинилэр эмиэ уһуйаллар, холобур хайдах доруобуйатынан хаччыктаах оҕо сыһыаннаһыахха үөрэтэр буолта дии. Сөп, оттон билигин дьон төһөн наадыйарый уйулҕа үөрэхтээх дьонугар? Бу кэнники сылларга психолог үлэтэ олох инники таҕыста. Дьоннор бу дьэ үрдээҕин наадыйар буоллар, көмө көрдүүллэр, кэлэннэр кэпсэтиллэр, оҕолорун аҕалаллар. Тойтааны билигин олохпут оттон наһаа боростуой суох дии. Ол иһин буллааны күннээҕи кэпсэтиигэ дьоннор бэйэлэрин санааларын атастаһар уонна сүбэ ылыахтарын баҕарар буоллар. Ото билигин билиҥҥи оҕолор уонна олох атыттар буоллаҕа дии. Отто Олох атыттар. Биһи саҕана Онон быһаччы төрөппүттэри кытары үлэ барыан наада буолуо дии. Төрөппүт, онтон төрөппүт оҕотун кытта дии. Ити ситимин хайдах тутаатый? Эпкэтэҕин биһи аҥардас бу оскуола иһигэр оҕолору эрэ буолбакка төрөппүттэргэ туох үөрэтиини ыытабыт. Билиҥҥи оҕо уйулҕатын, кинилэргэ хайдах ирдэбил туруохха өбүн, кинилэри хайдах хайысхалаан биэриэххэ өбүн. Билигин олохпут наһаа күүскэ хайдар. Ол иһин булааны оҕо ардыгар мунан хаалан сөп. Онно дьэ төрөппүттэргэ үөрэтэммит, кинилэр оҕолорун мотивациялааннар, бу сөптөөх хайысханы тутуһалларыгар үөрэтэр булак. Төрөппүт оҕотун кытта хүрбэт өт чаас сылдьар. Онтон оскуолаҕа кини уруок бириэмэтигэр сылдьар. Ол була төрөппүт оруола үрдээн улаатта. Бэйэлэрэ оруоллара үрдээбитин өйдүүллэрин курдук гына төрөппүттэри кытта үлэ билигин үрдээх тэрээһиннээхтик ыытыллар. Атын наһаа атаахта татаахта булахтарына ол эмиэ оҕо уйулҕатыгар мэһнэ бар туох булар булу да. Мөкүттүнэн дьайыылаах. Тойдоххуна урут Аня Ата арый били күүскэ олус иитэр буоллахтарына билигин Онтон кэнники ти бэттөрүпкэ бэтэр охсулаах булар. Алыс атаахтаттахтарына. Сөп, оттон бу курс хаһан түмүктэнэрий уонна оттон туох түмүктэр ылыныллыахтаахтарый диэн? Курс туга уопсай чааһа 32 диэн. Икки күн практическай үлэ, онно кинилэр теоретическай өттүнүмэ бараллар. Түмүгэр оттон кинилэр психологическай кииннэр туох сыаллаах соруктаах үлэлиэхтээхтэрин өйдөөн барыахтаахтар. Холобур, бу биһиги республиканский кииммит опытыгар олоҕуран, биһиги түөрт хайысханы үлэлиибит. Холобур, ПМПК оҕолор обследуйдубут, иккиһинэн олох кыраһаастаах аҕыс ыйыттан үс сааһыгар саастаах оҕолорго ранняя помощь диэн оҥоробут. Ону таһынан психологическай консультированиелар, профилактика үлэтэ, эти бүтүннүүтэ биһи центрбытынан барар. Элбэх элбэхтэ командировкаларга сылдьабыт. Онно бараммыт ити маарын эптин курдук хоту уонна Арктика улуустарыгар үксэн сылдьабыт. Онно маннык кииннэр кыайан тэриллибэттэр, нэһилиэнньэ ахсаан сибээстэн, иннинэн кинилэргэ көмө оҥоробут, үөрэтэн кэлэбит. Төрөппүттэргэ хайаан да мунньах ыытабыт. Ол хырыларбытыгар үрдээх үчүгэй лектордардаахпыт, бэйэбит үлэһиттэрбит. Аны кинилэр эмиэ таһымнарын үрдүттэн бэйэбит лектордарбытын соҕуруу үөрэттэрэр былахчы. Кинилэр кэлэннэр да манна хаҥа туох киирбитин үөрэтэбит. Константин Константинович, маннык ыйытыы баар. Көннөрү киһи психологка төһө сылдьыахтааҕый холобура? Ылан көрдөххө сылга диэххэ эбэтэр ыйга. Специалист, үлэһит да? О, көннөрү үлэһит мин иһин. Оттон бэйэм баҕаттан хөп биир холор хайдахта ити эн кэлиэхтээххин диэн эппэппин. Оттон элбэхтэ психологка сылдьар уонна сылдьыбат киһини титиҥнээтэххэ сылдьар киһи ордук туохтаах буолар булаа да. Бэйэтин сааһыламмыт. Эрэнэр уонна ордук хардыылара буолуо да үчүгэйдик. Инникитин. Биһиэхэ билигин холор инник көннөрү туох аайы өссө психологка барар культура үөскүлүк кыһалҕалаахтар кэлэллэр. Ол иһин тиийтэхэтин. Сөп. Онто биһи бэйэбит булана туох работа в радость диэн проекттаахпыт. Ону тэрилтэлэргэ ыытабыт. Махтал. Махтал. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. Киин куоракка Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күнүн көрсө Саха Республикатын дьиэ кэргэттэрин сойууһун Память воинов СВО көрсүһүүтэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ суорума суолламмыт байыастар сырдык ааттарын ахтан-санаан аастылар. Байыаннай сулууспалаахтар аймах дьонноругар эр санаа уордьаннара, судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Тэрээһин кыттааччылара тыыннара быстыбыт саллааттар ааттарын, кинилэр дьоруойдуу быһыыларын, чахчыларын харайыы биһиги иэспит буоларын бэлиэтээтилэр. Биһи буойуттарбытын үйэтитиигэ ыыталларын убаастабалбытын уонна көмөлөһөр баҕалаахпытын биллэрдибит. Ону этиэххэ наада, биһиги бу дойдубутун көмүскүүр ийэлэр, эдьиийдэр, чугас дьоннор бары түмсэннэр бу маннык тэрээһин ыыталлара биһиэхэ олус наада. Кэлэр кэнэҕэски ыччакка даҕаны билиҥҥи баар балаһыанньабытын сөпкө өйдүүргэ уонна да хайатыр даҕаны биир дойдулаахтарбытын аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитин өйүүр туһугар диэн. Оттон Уус Алдан улууһугар волонтердар күннэригэр анаммыт тэрээһин сүүрбэ нэһилиэктэн сүүстэн тахса кыттааччыны түмтэ. Кинилэр анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан уопсай кыайыыга сүҥкэн кылааттарын киллэрдилэр. Бастакы кэмҥэ бэйэлэрин дьиэ кэргэттэригэр эрэ иистэммит дьон тактическай көстүүмнэри, дронтан хаххалыыр суорҕаннары тигэргэ үөрэннилэр. Итиэннэ уу харчынан да көмөлөһөллөр, харысхаллары, чүмэчиттэн уматыктары оҥороллор. Бу күн кинилэр сыралаах үлэлэрин улуус, нэһилиэк дьаһалталара махтанан туран бэлиэтээтилэр. Бүгүҥҥү күн барыгытыгар тэрээһиннээх, түмсүүлээх буоллун. Бу бүгүҥҥү кэлбит бары волонтердар куруутун түмсүүлээх буоламмыт. Биһиги уолаттарбытыгар күүс көмө буола туруоххайыҥ уонна бу сэриибит түргэнник бүтэрин туһугар бары баҕарыаххайыҥ. Бу күннэргэ Аммаҕа Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Айар кутум сулҕана диэн улуус уран тарбахтаахтарын уонна уустарын сылы түмүктүүр быыстапкалара ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэриттэн айар куттаах дьон мустан, оҥоһуктарын дьон көрүүтүгэр туруорда. Быыстапка биир уратытынан быйыл Москуба куоракка ыытыллыбыт аан дойду таһымнаах Клинок быыстапка кыттыылаахтара бэйэлэрин оҥоһуктарын туһунан бар дьоҥҥо кэпсээтилэр. Уран тарбахтаах маастардар баҕалаах дьоҥҥо аҕыс утаҕынан өрүү, күн ойууну оҕуруонан синньэлээһин, кыбытык тигии ньымалара диэн маастар-кылаастары баайыыга уонна быысапкаҕа сүбэлэрин биэрдилэр. Быйылгы сыл биһиэхэ ситиһиибит үгүс. Элбэх маастарбыт, элбэх сатабыллаах иистэнньэнэрбит, оҥоһуктары оҥорооччуларбыт олоҥхо ыһыаҕа барына сүрдээх идэлээхтик кыттан кэллилэр. Бары көрүҥнэргэ, араас номинацияларга, миэстэлэргэ тиксэн кэллибит. Ону таһаама өйдүк үөрүүбүт бу тимир уустарбыт бээрин Амма тимириттэн бараннар Москва куоракка бээрин сатабылларын көрдөрөн кэлбиттэрэ уонна сиһилээх кэлбиттэрэ улахан үөрүүбүт. Арктика сайдыыта билигин болҕомто киинигэр буолла, онно айар тыл аҕата, бөлүһүөк суруйааччы Өксөкүлээх Өлөксөй дьоһуннаах укулааты уурбута. Бу туһунан научнай-практическай конференцияҕа учуонайдар, историктар, кыраайы үөрэтээччилэр, архыып үлэһиттэрэ, уопсастыбанньыктар уонна Арктика култуура министиэристибэлэрэ ырыталлар. Алексей Кулаковскай 1917-19 сылларга Дьааҥы уокуругар аһынан, табаарынан хааччыйыыга, олоҕу-дьаһаҕы өрө тардыыга, үөрэхтээһини, култуураны тарҕатыыга элбэх үлэни ыыппыта. Икки күннээх кэмпириэнсийэҕэ Өксөкүлээх үлэтин сэргэ хоту сир кэскиллээх боппуруостарын, айылҕа харыстабылын кэпсэтэллэр. Биһиги хотубут историята барыта били пазл диэтэххэ пазллара бата ыһылла аламаһдьылар. Ону билигин биһиги атын дьоннорго кэлэллэрэ хайыллара биһи батын сааһылаан үрдүк хайдыылаах, үрдүк билиилээх, дириҥ историялаах омук буоламмыт көрдөрүөхтээхпит бэйэбитин. Ол иһин бу маннык өксөкүлээх хоту сылдьан эркээйи охсубут тылларын, санаатын салҕаан бу билиҥҥи сайдыыны кытта сыһыаран республика инникитин көрөргө общество болҕомтотун тардаары гынабыт. Сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Күндү көрөөччүлэрбит 2027 сылга спортивнай оонньууларга бастыҥ быһыйдары, күүстээхтэри биһиги дьэ көрсөр түгэммит Ньурбаҕа буолуоҕа. Онон дьэ Ньурбалар бу Дьокуускай куоракка кэллилэр. Кинилэр ахсынньы 11 күнүттэн сарсыардаттан Триумф уораҕайыгар дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторун биир дойдулаахтарын түмэ тутуохтара. Онон дьэ Ньурбалар түмсэр түһүлгэлэр диэн тиэмэнэн ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ньурба улууһун култуураҕа уонна ыччат бэлиитикэтигэр департаменын салайааччыта Розалия Тихонова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Оргудугуй буоллун үтүө хаттырданнан. Үтүө санаа Розалия Михайловна ону кэпсээт, оны саамай бу түмсэр тэрээһин сүрүн сыала уонуттан төрүөтэ. Оттон эһиги бары билэ көрө бу республикада бүтүн бүттүүн билэр көрөр биһиги Ньурбакаан тан төрүттээхпит. Бу Ньурбакаан ийэ сиригэр үктэнэн оҕолонон урууланан оһуор анньар тэҥинэн ото олорон аастаҕа дии. Ол курдук биһиги баар үтүө тэрээһиннэрбитин кэлэммит отчуоттаан манна сылдьан иһин биир кэлин кэмҥэ олох истэбин даҕаны бу хаҥыл хаҥаластан ньурбалар төрүттээхтэр диэн онтон сахалар барахсантан хантан төрүттээхтэрэ кимтэн силистээхтэрэ оттон курда этиллэр даҕаны онон баҕар буолуо ол курдугуттан биһиги бу өйүүн ахсынньы 11 күнүгэр бу дьоммутугар сэргэбитигэр сахалыы саҥалаах сахалыы санаалаах дьоҥҥо бу тэрээһиҥҥэ хайдах бу боруогун атыллаан үлэлии-хамныы сылдьарбытын кэпсии кэллибит, көрдөрөбүт. Өбүгэ саҕаттан өтүү хаппыт хүүтүктээх, сөмүйэлээх ийэлэрбит барахсаттар тугу иистэммиттэрин, ону ону хайдах биһиги иҥэринэн бу бар дьоммутугар көрдөрүөхпүт. Ону сэргэттэн бу истибит буолуохтааххыт хоттордубут диэн умса көрөн кэбиспэккэбит үһүс төгүлүн биһиги аҕа баһылыкпыт Алексей Михайлович оллох эбиһээт бу маны оҥоруохтааххыт диэн бу сүүрбэһэтте сылга бу спортивнай сахалыы спортивнай оонньуулары биһиэхэ ыытаары сылдьабыт. Ол курдуктан бары истэ бу хамаанда үлэтэ бу улуус аҕа баһылыга манна биһиэхэ бу төһүү күүс буолан уонна сыал туруоран маннык ситиһиилэргэ киһи кэлэр. Оннуттан ахтыаҕы баҕарыллар биһиэхэ бу спортивнай оонньууларга биир ханна да буолбутун иһин Манчаары да буоллун, Олоҥхо да ыһыаҕа буоллун, онтон хан буолар сиригэр сайдыы барар. Ол курдук оттон биһиэхэ эмиэ республиканскай ити тутуулар тутуулар буолаллар. Бу тутууларбыт хаҕаланан үлэлии-хамныы тутулла сылдьаллар. Онуттан билигин урукку курдук переговор буолбатах, бары WhatsApp-ынан көрөн олорор буолуохтааххыт. Итинэн итэҕэс, манан үчүгэй диэн арыт бэйэбит да көрбөккө хаалбыппытын эһиги бу республика олохтооҕо WhatsApp версиянан көрөн истэн олороҕут. Онтон буоларын курдук киэҥ Ньурба киэлитэ элбэх Ньурба эрэ буолуо да республика саха дьоно баҕа кытыгыраһынан күүһүнэн уоҕунан биллэр ол курдуктан күүстээх соппуруон туһунан хаамый биллэр киһибитин истэ истибит буолуохтааххыт оннуттан биһиги боксердарбыт Саха сирин аатын ааттатан кэлбит дьоннор буолаллар. Анан Сөп, онто спорт уонна култуура иккиэн быһаччы хитимнээх буоллахтара дии. Хайа доҕоор, былыр-былыргыттан да билиҥҥэ да дылы спорт уонна культура хиэтиспитинэн сырыттахтарына эрэ уонна оннук буолуо буолбута даҕаны, буолар даҕаны буола да туруоҕа. Иккиэн бииргэ сэргэстэһэн сырыттахтарына үлэ-хамнас, үлэннэн симэнэр айымньылаах олох дьэ тахсан кэлэр. Хин биир хайдах даҕаны микрофону холбуртан уже тустууктар ылылар даҕаны холбооботтор. Онон бу эһиги эмиэ көрдөрү иһитиннэрэ компания эмиэ көрдөрдөххүтүнэ культура бары ситимнэрэ бары холбоһон үлэлээтэхпитин эрэ ити оонньуулар буолаллар. Ханнык баҕарар оонньуулар, тэрээһиннэр. Онон оттон биһиги эһиги эмиэ кэлэн биһиэхэ күүс-көмө буоларгытыгар эмиэ ыҥырабыт. Дьоммутун сэргэбитин барыгытын эмиэ ыҥырабыт. Ньурбалар эрэ диэн буолбакка, ити эппитим курдук сахалыы саҥалаах, сахалыы санаалаах дьон кэлэн бу сахалар хайдах олороллор эбитий? Биһиги холобура эмиэ атын дьоннортон эмиэ киһи киһиттэн үөрэнэр. Маннык кыдьык киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэргэ бу биһи араас улуустарбытын кытары быһаччы билсэбит, көрсөбүт, билбэтэхпитин билэбит, историятын кытары билсэр буоллахпыт. Ото бу ахсынньы 11 күнүгэр. Кылгастык программа туһунан кэпсиэххэ туох буоларый? Сарсыардаттан атыы-кутуу тыа хаһаайыстыбатын, онтон түөрт чаастан эмиэ ити эппитим курдук илиилэригэр талааннаах дьоннор, уустар дьэ оҥорон таһаарбыт выставкалара атыыланыаҕа даҕаны, көрдөрүллүөҕэ даҕаны, иистэнньэҥнэр көрдөрүөхтэрэ, мастер-класстар буолуохтара, Эбээ Маайа Ньурбакаан кинигэтэ тахсыбытын онтунааҕын иһитиннэриэ. Чэ, туох баар үчүгэйбитин барытын көрдөрө сатыыр буоллахпыт бу эһиги бу наһаа кэрэ баҕайдык маҕан хаар диэн киһи ыллыан эрэ баҕарар диэһигини көрөн ол курдук онно эмиэ биһиги эмиэ тэнийэн тэринэн таҥнан симэнэн тиийэн оттон бар баарбытын бары көрдөрүөхпүт онон барыгытын ыҥырабыт күүс көмө буолан бу фондаҕа эмиэ хаччы киллэрэн бары биир күүһү түмэр түү күүһү түмүөҕүҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Барыбытын түмэ тутар дьэ спорт бырааһынньыга 2 хүрбэһиттэ сылга ытык сиргэ дьэ Ньурбаҕа ыытыллыах. Онон ахсынньы 11 күнүгэр Дьокуускай куорат олохтоохтору ыалдьыттара дьэтиийэҥҥит үтүө мааны ыалдьыт буолуоххутун сөп. Триумф уораҕайыгар. Михайловна. Оттон уонтан тахса сыл аннараа өттүгэр биһиги телевидениетыбыт күөх экраныгар сыл аайы икки сулус, ол аата две звезды күрэх баар этэ дии. Онон дьэ хаһан да сыанаҕа тахсыбатах манна республика араас эйгэтин туруу үлэһиттэрэ саха эстрадатын улуустарын кытта дуэтынан ыллаан кистэлэҥ таралааннарын арыйаллара. Онуоха күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ үчүгэй сонуннаахпыт. Две звезды проект саҥа тыынынан быйыл халҕанар. Ол аата тохсунньу сэттис күнүгэр Саха циркатыгар 4 17 чаастан Две звезды телепроект добун түһүлгэтигэр барыгытын ыҥырабыт. Соһуччу дуэттар, хатылама туратын нүөмэрдэр уоттаах күстээх шоу программа барыта манна бар. Онтон билигин көрүөххэйиҥ уруккуну санаан ахтан Две звезды проект устуутун. Ол кэмҥэ 2010 сыл этэ. Саха тыйаатырын сыанатыгар ураты көстүү, идэтийбит ырыаһыттары кытта саха телевидениетын үлэһиттэрэ. Кыттааччылар эрдэттэн сөптөөх репертуар талан, таҥас-сап тиктэн, хас да күннээх түүн бэлэмнэнэн сырдык сыанаҕа тахсыбыттара. Үксүлэрэ оҕо саастарын баҕа санааларын толорон, Бу киэһэ улахан үөрүү сылаас эйгэтигэр куустарбыттарыттан дьолломмуттарын кистээбэккэ аһаҕастык үллэстибиттэрэ. Борис бу Сардана Осипова курдук ырыһыты кытта сынаалыыр хайдах эбитий? Мин уруккуттан кини ырыатын истэр этим. Оны бүгүн кини кытта ыллаабыттан долгуйдум. Уонна наһаа дьоллоннум диэн дьахпынан. Уруккуттан истэр үгүрүйэр ырыатым. Эдэр суруналыыстар маҥнайгы таптал туһунан ырыалары ыллааннар мустубут көрөөччүлэри улаханнык буоһуппуттара. Холобура, Нарьяна Сергеева ол кэмҥэ бастакы улахан хардыыларын оҥоро сылдьар талааннаах ырыаһыт Эрчими кытта остуоруйа дойдутун курдук ураты нүөмэри туруорбуттара. Кэлэн кэмсинэбин сэгэриэм Билэ-билэн атын дьылҕалааххын, Дьоллох суен атын булбуккун. Ырыаҕыт тоҕо бастакы тапталы кытта сибээстээҕий? Хас биирдии киһи олоҕор бастакы таптал мин санаабар саамай улахан оруоллаах уонна биллэн туран маҥнайгы таптал бу саамай умнуллубат, уостубат диэххэ сөп. Уоннатан биири тиэмэтэ маҥнайгы таптал хас биирдиибитигэр иһин биир баар оскуолаҕа буоллун, детсадка буоллун, аны күннээҕи олоххо. Онтон бу биһиги бу тавар эйгэ талбыппыт тиэмэтэ маҥнайгы тапталбын оттон баҕар баҕар дии. Ону истиэхэйиҥ, ону этиниэхэйиҥ ол кыратык кистэлэҥ буолуһун. Inside me, and it hurts so bad. Сонуннар биэриилэрин шеф-редактора Михаил Сергеев имигэстик үҥкүүлүүрүн таһынан омуктуу ыллаан соһуппута. Тумиэхэ манна саамай улахан көмөнү бу дуэт кофе оҥордум, кыргыттарын наһаа махтаныахпын баҕарабын. Тойота хатыбы кинилэр бэйэлэрин бу стиллэрин миэхэ бар киллэрэннэр бу күн аайы күннэтэ эфирдэр да буоллаллар, эфир быыһыгар түгэнник баран, репетицияга охсон кэлэн, аны элбэх хамсаныы баата токуйдаммыта. Тоһорохан сыаларын биһиги оттон кэккэ причиналаран кэбистибит. Уопсайа 12 дуэты көрөн баран кыайыылаахтары билэр түгэн тосхойбута. Дьүүллүүр сүбэҕэ олорбут Афанасий Ноев, Иннокентий Тарбахов бэйэлэрин тус бириистэрин сөбүлүү көрбүт кыттааччыларыгар туттарбыттара. Өрөспүүбүлүкэтээҕи профком бирииһин Борис Гоголев, көрөөччү биһирэбилэ анал ааты Михаил Сергеев, оттон Кылаан Чыпчаал бирииһи Саха араадьыйатын оҕолорго уонна ыччакка биэриилэрин ыытааччыта Нарияна Сергеева ылбыттара. Бу курдук 2010 сыллаахха буолан ааспыт бастакы «Две звезды» телепроект үрдүк таһымҥа ыытыллан, инникитин өссө хас да сыл күөх экраҥҥа тахсар дьылҕаламмыта. Быйыл тохсунньу сэттис күнүгэр бу бырайыак эмиэ киэҥ дьүүлгэ тахсыаҕа. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, онон быйылгы кэле үүнэр сыл бастыҥ Тохсунньу күнүгэр бэлиэр түүт уонна киэһэ шастан две звезды Саха циркатыгар билеттер атыга тахсахтарына сипсийиэхпит, этиэхпит биһиэхиэххэ бэлэм олорун ыларга ото кимнээх кытталлара мен интэриэһинэй. Оттон дьэ Сахабыт сирин ытык киһитэ Борис Федорович Мандар Уус быйыл үбүлүйдээх аҕыһуон сааһа буолар. Саха сирин аатырбыт тимир ууһа, ойууһут, Айанньыт, Саха Республикатын култууратын түөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын духуобунаһын академиятын академига, Былатыан Ойуунускай аатынан Саха Республикатын бириэмийэтин лауреата Борис Федорович Мандарус аҕыһуон сааһын бэлиэтиир. Төрөөбүт сиригэр Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Аартыктаах айаным аартыктара диэн Борис Федорович уруһуйдарынан быыстапка, Баайаҕа уус дьон биһигэ диэн оскуола оҕолоругар Борис Федорович философскай ойууларынан күрэх, ону эгэлгэ оҥоһуктарын быыстапката эмиэ ыытылынна. Мандар Уус түмэлигэр Баайаҕа маастардара диэн эриэккэс улахан быыстапка тэрилиннэ. Маны сэргэ Дьокуускайга ахсынньы онус күнүгэр үлэ кыбаарталын дьиэтигэр Моҕол ураһа төрүт хатабылын кэрэһиттэрэ Мандар Уус утумнааччыларын кылаан үлэлэрэ көрдөрүллэр улахан түһүлгэ тэриллиэҕэ. Мандар Уус кэпсиир кинигэ быыстапката норуот уус-уран оҥоһуктарын атыыта-тутуута, Мандар Уус дьиҥнээх олохтон киинэ биһирэмэ, Куйаары улаҕатынан сири сиксигинэн Мандар Уус бөлөһүөктүү ойууларын анаарыы, сомоҕолуур добун оһуохай уонна да атын саха киһитэ үөрэр-астынар киэҥ тэрээһинэ күүтүллэр. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторун барыгытын Мандар Уус маанылаах түһүлгэтэ түһүлгэтигэр ыҥырабыт. А Борис Петрович буоллаҕына билигин туох бэйэтэ уруһуйдуу олорор. Кини өр сылларга били айанын устата буоллаҕына элбэх быһылааннарга түбэспитин, номохторун 35 үлэни бүтэрдэ уонна кини буоллаҕына 130 уруһуйу уруһуйдуохтаах. Билигин онно үлэлэһээччэр, ону таһынан биһиги Борис Федоровичка анаан араас улуустартан кэлэннэр ыалдьыттары көрсөбүт. Оскуола оҕолорун, маастардары, иистэнньэҥнэри. Кини сүбэтигэр наадыйар дьон наһаа элбэх бу Саха сиригэр. Саха сирин араас улуустарыттан биһиэхэ делегациялар тиийэллэр. Биһиги Борис Федорович проегынан тутуллубут Моҕол ураһатыгар ыалдьыттаан ааһаллар би. Онно Борис Федоровичтыын көрсүһэн, киниттэн алгыс ылан, сүбэ-саргы ылан бараллар. Уонна булана эһигини Мандар утумнааччылара диэн Борис Федорович Мандар Уус аҕа саанан тэрээһиҥҥэ кэлэн биһиги үлэлэрбитин көрөн Мандар Уустун Мандар Уустан алгыһын ылан, алтыһан бараргытыгар ыҥырабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытта Мандар Уус айар үлэтэ уонна билим диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Ол курдук, культурология билимин хандьыдаата Галина Попова санаа ыалдьыттыр биһиэхэ. Үөһэ сырданан. Үөһэ сырданан. Уонна дьэ ытык Таатта иһириттэн педагогика билимин хандьыдаата Изабелла Сивцева ыалдьыттыр. Үтүө күн буолуохтун. Мандар Уус ыллыктаах бу бэйэтэ ис эйгэлээх үлэлэрэ бу билим эйгэтигэр дьэ хайдаҕый диэн тиэмэнэн биһи бүгүн кэпсэтиэхпит. Дьэ билим өттүгэр отох хайдах ырытыллаан эһиги үөрэхтээх дьон чинчийэ үөрэтэ көрө сылдьар буоллаххыт дии. Оттон чахчыта доннук биһиги 2001 сылтан мин Мандар Уус кыһата диэн оскуоланы тэрийиини хаҕалаабытым. Ол кэнниттэн тохтуу түһэн баран 2007 сылтан олох хыллата ыытыллар оскуола буолбута. Онтон биһиги УТУМ диэн автономнай некоммерческий тэрилтэ тэрийбиппит. Ол тэрийэммит дьэ биһиги онно билим өттүттэн көрүүнү саҕалаабыппыт. Ото дьигинэ ылан көрдөххүнэ, холобура бу кини оскуолата диэн үлэ оскуолата. Ол үлэни былыр-былыргыттан олох үөрэхтээхтэр, этэргэ дылы философтар, педагогтар, олох Аристотель саҕаттан дьигини үөрэппит үөрэхтэрэ буолар. Онтон буоллаҕына, дьэ бу национальнай омуктар тус-туһунан маннык үөрэтэр ньымалаахтар диэн холобура Ушинскай хаҕалаабыт эбит. Ол кэнниттэн оттон уопсай дьэ коллективнай үөрэхтээһиҥҥэ киирдэхтэрэ дии. Ото биһиги саха чахчы бу бэйэбит ураты туспа үөрэтэр ньымалаахпыт, онтойбут бу уһуйуу буолар диэн бу Мандар Уус оскуолатын дьэ ол саҕалаан үөрэтэн маннык баар эбит диэн мин наукаҕа ону көмүскээбитим педагогика наукатыгар уонна онно дьэ бу биһиги ол утум автономный некоммерческая организациябыт онно Акулина Серафимовна Попова диэн биһи дьүөгэлээх этибит хомойуох иһин бүгүн биһи кэккэбитигэр суох ол кини дьэ хүрдээх маннык ылсыбытын ыһыктыбат киһи буолан биһигини хүрдээх элбэх үгүскэ үөрэппитэ чинчиттэрбитэ ол үннүнэн биһиги холобура элбэҕи оҥорбуппут ону холобура ол кэмнэргэ биһиги иннибитинэ оттон Геннадий Никандрович Волков этнопедагогикаҕа элбэҕи оҥотторбо киллэттэрбит биһиги этнопедагог аҕабыт баар этэ буоллаҕа дии. Бүгүн киниэхэ махталбыт улахан, ол хүннүнэн республикаҕа этнопедагог элбэх. Ону таһынан холобура биһиги бу Петр Петрович Кондратьев диэн манна бэйэбит сатабыл үөрэҕэ диэни тэниппит киһилээхпит. Кини эмиэ аҕалаабыта. Ол бу оскуола иһигэр үлэ уруогар хайдах киһи сайдарын диэн. Аха. Онтон Ксенофонт Уткин, онтон араата санаайа кэпсиэҕэ, Ксенофонт Уткин эмиэ бу киһи хара, киһи киһитэ, айыы киһитэ буолуутун моделын оҥорон таһаарбыта. Дьэ онно сиэттэрэн биһиги Мандар Ууспут киһи сыдьаайа диэн моделы оҥорбута. Ол моделын мин эмиэ чинчийэн, эмиэ наукаҕа оттон ырытан таһаарбытым. Ото күн бүгүн үлэлиир, ол буоллаҕына оттон Оҕо бүгүн бастатан туран бу саха үөрэҕэр үөрэтиитигэр буолбатах иитиитигэр болҕомто ууруллар диэн. Киһи быһыытынан кини бу идэни уйар дуу, уйбат дуу диэнтэн саҕалыыллар эбит. Ол онно ол модель оннук саҕаланар. Дьэ онтон саҕаланан сайдан кини айыы киһитэ буолуохтаах диэн. Онно буоллаҕына ол айыы киһитэ диэн оттон саамай ол киһи сыдьаайа диэн моделын кини уруһуйдаан Борис Федорович оҥорбута. Ону дьэ биһиги ол ойууну ырытан бу наукаҕа киллэрэбит. Галина Семеновна, тэн мэлдьити сүһүдэ сүй биэрилээххин дьараадьыйаҕа төрүт түһүлгэҕэ истэ сылдьыбытым эмиэ бу мандар ууһа элбэхтэх таҕан кэпсиигин истээччилэргэр уоннаттан устудьуоннарга эмиэ дии саха күүһэ итэҕэлигэр диэн үөрэтэр улуу киһибит. Биһиги оттон бу утум иитэр үөрэтэр киин диэҥҥэ биэс дьахтар буоламмыт уонна Афанасий Иванович Ноев салайааччылаах өр үлэлээбиппит туох баар хаха иһигэр баар хахаһаарынарын аатын үгэр оскуолалары түмэммит иҥин. Ол иһигэр оттон мандарбытын баһаамай олох өрө тута урут тутабыт, тирэх оҥостобут. Инньэ гынан биһиги бу оттон кыһа үөскээтэҕэ дии. Ону мин бу биир устудьуоммунаан кини бастаан дипломную үлэ Сэрэтинэ биэтэ. Онтон иһиэттэрэммит улам дьэ оскуола бэ кырдьык даҕаны Изабелла Александровна педагогика өттүнэн көрдөҕө дии. Ону мин санааммын ити культурология диэн аныгы науканнан көрдөххө бутугуй диэн чинчийэн эмиэ ити төрүттэрин, культурология төрүттэрин монография оҥорон таһаарбыппыт. Уонна итини уопсайынан биһиги хаапыдыра куруук итини отон эмиэ чинчийэбит, көрөбүт уонна биһиги холобура Саха сиригэр соҕотох үнүстүүттээх буоллахпыт дии. Төрүт олохтоох омуктар тылларын, култууратын үнүстүүтэ. Ол кини дьарыктаммата ким дьарыктаныаҕай? Онтон ол үнүстүүт иһигэр көрдөххө культурология кафедратынан дьарыктанар кыахтаах тылга барыаҕын аҥаардас сылы кини туппат. Болкулуор эрэ буолбатах, иһин буоллаҕа дии ол иһин биһиги хаапыдыраламмыт дьэти бастаан республика иһигэр ыытыһыыга кыттыспыппыт билим быраактыка конференцията диэҥҥэ уонна бу иккис төгүлүн быйыл бу күһ ассын өйүүн ыытаары олоробут ити конференциябитин. Онно культурология хараҕынан көрдөххө уопсайынан төрүт дьарык диэни тута сылдьар дьон баар буолаллар. Анатыылаах, айылҕаттан анатыылаах. Ол дьон буоллаҕына чуолаан ханнык эрэ биир түөлбэ иһиккэ төрөөн таххаллар. Холобура аҕа халлаан айар, ийэ төрөтөр оннук дьоннор. Ол оннук киһиннэн биһиги мандар ууспут буолар уонна оннук сир баайаҕа нэһилиэгэ буолар. Ону биһи культурология хараҕынан көрдөхпүнэ дьэ бу киин сир буолар. Төртөн таһаар олорор киин сир буолар. Аны буоллаҕына бу киһи дьэ ол өйүнэн санаатынан туох бар кутунан хүрүнэн барытынан бас билэн илдьэ сылдьар баайын дьоҥҥо норуокка букатын тархатар. Киһи бөҕөнү үөрэтэр, уһуйар, аҥардас оҕолорор буолбатах. Ол аата уус бөҕөнү үөрэттэ, иис бөҕөнү үөрэттэ. Дьэ бу биһигини күн бүгүҥҥэ үөрэтэ олорор. Киниттэн үөрэнэ-үөрэнэбит. Наука дуоктардара эҥин тиийэн киниэхэ үөрэнэллэр. Убайбыт диэн ааттыыбыт, киниттэн үөрэнэммит. Ити билигин тархана турар культурная индустрия диэн ааттанар хамсааһын дьиҥ иһэ ити. Онон биһиги мандарбыт үөрэҕин элбэх улууска тарханна. Уонна буола бастан дьол эрэгийиэҥҥэ таһаарбыппыт билигин буоллаҕына бүтүн Арассыыйаҕа ити кэмпириэнсийэбит көмөтүнэн тархата олорор буоллахпыт. Оннук ыаллаах-хоруктаах кэмпириэнсийэ ыытаары олоробут. Бэлэммит, балачча элбэх хайаапка киирдэ. Урут оскуола оҕолорун кытыннарар этибит, ол иһин туох да наһаа элбэх киһи кэлэн дьэ ампаалык бөҕө буолар этэ. Быйыл буоллаҕына устудьуоннартан аҕалааммыт эдэр учуонайдарга, специалистэргэ диэн анаан ыытар санаалаах олоробут. Ити эйгэ диэни хитэрэр эбит буоллахха, чахчы мандар эйгэлээх. Инньэнэн бүгүн Баайаҕа чахчы бу уустар түөлбэлэрэ буолан турар. Ол холобурунан биһиги Тааттаҕа культурно-образовательный кластер диэн тэрийбиппит. 2014 сыллаахха ол тэриллэн бүгүн сайдан сыллата Уус иис ас диэн фестиваль ыытыллар. Иннэ үрдээх элбэх киһи эмиэ кыттыһан, идиэйэлээн, тэрийэн ити ыытыллар. Онно болоттон сыала-соруга бүгүн маастардар хайаан даҕаны уһуйар оҕолоох буолуохтаахтар диэн. Оччоҕуна эрэ дьэ бу чахчы биһиги бүгүн бу Мандар Уус үөрэтэр үөрэҕин туттарар дьонноох буолуохпут диэн ол сыаллаах соруктаах итинник фестиваль бүгүн бу сайдан таххан үлэлээн үлэлии турар. Онон чинчийии өттүнэн ырытыы өссө даҕаны инникилээх кэскиллээх. Кэскилээх бу саха инникитэ манна диэн биһи көрөбүт. Мандар үөрэх олох элбэҕи биэриэҕэ. Элбэх оҕону үөрэтэн таһаарда, билин 900-тэн тахха оҕону үөрэтэн таһаардыбыт итиннэ. Ону таһынан үрдээх элбэх ыһыллата үс тыһыынчаттан тахха улахан киһи кэлэн үөрэнэн барар. Оттон уопсай оҕото ити 900-тэн таххан турар. Онон Аны баяҕа киин бар дии, аны түмэл бар. Киин бар, онно түмэл бар. Онон ити Тимнээх үлэ бара турар диэн. Республика халайан Онон биһи хомойуох иһин билим хаалаары гынабыт. Ити хамсааһыны биһи түргэн-түргэн үөрэтэн иһиэхтээхпит буоллаа дии. Наукаҕа киллэрэн иһиэхтээхпит. Ол патеннааһын диэбит курдук. Сөп. Махтал барыта. Сөп. Дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Үтүө күнү баҕарабыт. Махтал боллу. Махтал. Сахабыт сирин киин куоратыгар аҕыс чаас робуна саҥа күн үүннэ. Үлэ чааһа саҕаланара биир чаас хаалла. Үлэһиттэр тиэтэйин хойутаамаҥ үлэҕитигэр. Оннук хойутаамаҥ, күҥҥүт барыта хатаннын, табыллыылаах, ситиһиилээх, наһаа үчүгэй чаҕылхай үтүө күн буоларыгар баҕарабыт. Оттон бүгүн халлааммыт биллэ тымныйда. Дьокуускай куоракка олох дьыбардаах тымныы, дьэ кыһыҥҥы томороон тымныы күннэрбит дьэ тиийэн кэллилэр дии Дьулус. Оннук кэмҥэ тон киһи чугас киһитин кууһан баран ытыан эрэ баҕарар курдук. Оны да биллэн турар сылаас чэй. Олар үлэлиибит хайыаппытый да? Үлэлиибит. Сөп сылбытта бүтэн эрэр. Онон үөрэ-көтө үлэлиибит дии Дьулус. Билигин күн-дьыл туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 38, Илин эҥэр 4-2, соҕуруу улуустарга 28, Бүлүү бөлөх улуустарга 38, Өлүөнэ алын тардыытынан 39, Арҕаа улуустарга 32, Халыма-Нигир улуустарга 37, Дьааҥыга 38, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 27 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 39 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 4 градус тымныы. Тымныы. Пам-пам-пам. Тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэс диэн санааннан биһи күммүтүн саҕалыыбыт уонна дьэ өссө биир чаастаахпыт уонна дьэ Аман Анхаров кэнсиэригэр ким барарын биһиги бэт сотору кэминэн билиэхпит. Оннук, онон биһигинниин бииргэ буолун, саҥа күнү тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ. Билигин Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Госдума депутаттара страховой пенсияҕа сыл аайы эбии төлөбүрү олохтуур туһунан этии киллэрдилэр. Саҥа уларыйыынан төлөбүр кээмэйин гражданин ылар страховой пенсиятин саҕа гына быһаарыахтара. Ол эрээри сууммата бүтүн Арассыыйа үрдүнэн биэнсийэлээх киһи тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн балтараа төгүл кыра буолуо суохтаах. 13 биэнсийэ алын кээмэйин быһаарыы социальнай нуормаларга эппиэттиир, ол курдук мантан ордук үп-харчы өттүнэн көмүскэлэ суох, саамай намыһах биэнсийэлээх дьон дохуоттарыгар ордук улахан эбии харчыны ылыахтара. Маатта үрэх хочотугар Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгин саамай кэрэ сиригэр Маатта Хаус туристическай комплекс турар. Елизавета уонна Александр Агеевтар дьиэ кэргэн бизнестэрэ Уһук Илиҥҥи гектар программа көмөтүнэн тэриллибитэ. Бу иннинэ 2021 сылтан сынньалаҥ баазата сайыҥҥы кэмҥэ араас уу аттракционнарын тэрийэн үлэлээбитэ. 2022 сыллаахха турбааза Горнай улууһун олохтоохторугар саамай тапталлаах сынньалаҥ сиринэн биллибитэ. Гектар программаннан аан бастаан кэргэним оҥотторбута. Аха, ол кэнниттэн мин икки кыргыттарбын кытта эмиэ заявка биэрэммит коллективнай түөрт галаммыппыт. Аха. Ол кэнниттэн оҕоломмуппут. Үһүс оҕо уолбут аатыгар эмиэ гектар оформляйдаммыт. Билигин уже дьиэ кэргэммитигэр биһиги биэс галаахпыт. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот тыйаатыра Манньыаттаах уола испиктээги Саха тыйаатырыгар көрдөрдө. Туруоруу Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх аатырбыт бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манньыаттаах уолун олоҕун, үлэтин-хамнаһын көрдөрөр. Кини туһунан эрдэ туруорулла сылдьыбыт испиктээктэртэн бу испиктээк сүрүн уратыта атыы-эргиэн эйгэтин, сүрүннээн күндү түүлээҕинэн эргинии туһунан сырдатыы буолар. Маны тэҥэ испиктээк бөдөҥ историческай түгэннэри таарыйар, революцияны, гражданскай сэриини уонна эмиграцияны сүрүн оруолу Ньургун Бэшигэн толордо. Көрдөрүүттэн киирбит үп-харчы Манньыаттаах уолун аатынан пуондаҕа тиксэриллиэҕэ. Бу спектакли эдэр ыччакка туосунан историяны өссө төгүл сырдатыы буолар. Бу дьону дьон аатын төнүннэрии курдук буолар. Онон бу Мэҥэ Хаҥаластар биһи биир дойдулаахпыт олох киэн туттабыт. Бу спектакльга оттон основном барыта баар дьоннор буоллаҕа дии. Дьиннээхтии олорон ааспыт историческай дьоннор айымньы буоллаҕа дии. Ол айымньы буоларыгар иһин биир туох эрэ эбиилээх, сабыылаах буолар айыллыбыт геройдар эмиэ бааллар. Бүлүүтээҕи оҕо поликлиниката итиэннэ Кэскил оҕо айар дьоҕурун киинин көҕүлээһининэн Саҥа дьыллааҕы харыйа оонньуурун оҥорууга күрэх быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Манна саастарынан үс бөлөҕүнэн арахсан, барыта түөрдэн икки оҕо кыттыыны ылла. Итиэннэ бэйэтин илиитинэн араас матырыйаалтан айан, тутан, толкуйдаан таһаарбыт оҥоһуга доруобуйа харыстабылыгар аналлаах буолла. Оттон бу улуустааҕы оҕо бырааһынньыга Бүлүү улууһугар үйэ аҥарыттан ордук кэм устата оҕо бырааһынан бэриниилээхтик үлэлээбит Евдокия Корнилова сырдык кэриэһигэр ананна. Бу күрэх сыала-соруга Евдокия Прокопьевна аатын үйэтитии, кини дойдутугар бэриниилээхтик өр сылларга үлэлээбитэ эдэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буоллун диэн, оҕолорго патриотическай иитии буолар. Күрэххэ араас саастаах улууспут оҕолоро бэйэлэрин илиилэринэн медицинаҕа сыһыаннаах араас материалтан оонньуурдары оҥорон көхтөөхтүк кытыннылар. Кыайыылаахтарга Евдокия Прокопьевна аймахтара, оҕо поликлиниката, Кэскил оҕо киинэ бириистэрин оҕолор тутан олус үөрдүлэр уонна астыннылар. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, күммүт ситиһиилээх буоларыгар тугу гыныахха нааданы Ньургана тэтик сүбэлэргин истэбит. Иначе дукутуйан тураат киһи сөбүлүүр аһа кофеттын, чэйин, хим бир хас биирдии киһи бэйэтэ туспа үгэстээх, ритуаллаах буолар ди. Оннуттан хороҕор былаана маннык биле эн баҕарбытын курдук буолбат, оннукка үтүө өттүн көрүөхтээхпит. Ол ата маннык буолуохтаах эбит. Аха, маннык буолбутаҕа бүтэ буллара тыннык буолуон сөп диэн маннык үтүө өттүн таһаарабыт. Билигин оттон олохпут дьикти оҕустаах, холобура маннык эҥин араастык хамсыыр, үтүө хононнор, куһаҕан хононнор, онуттан барытын биһиттэн аажу-аажу олоруохтаахпыт, үтүө эрэ өрүттэрин көрөммүт. Ылынан, сөптөөхтүк толкуйдаан, хадыр имигэс соҕустук диэн этэҕин дии Дьулус. Оннук ээ, Ньургиана. Сөп, оттон талааннаах хуруйар дьоннор тахса тураллар, кэлэ, төрүү, үөскүү тураллар. Ол онтон биһиги үөрэбит, ол аата биһиги тылбыт, сахабыт тыла өссө даҕаны инникилээх, кэскиллээх диэн. Ол курдук Сэргэлээххэ саха литературатыгар саҥа аат сүрэхтэннэ Хотугу норуоттар тылларын, култуураларын институтун төрдүс курсун устудьуона Светлана Егорова сыдьаайар кылыстаах хоһооннорун хомуурунньуга бэчээттэнэн таҕыста көрүөххэ. Итэҕэйбэппин киһи аймах кыргыһан өлөрсүн сүтүөҕүн, итэҕэйбэппин уруу аймах кыргыс үҥүүтүгэр үҥүөҕүн. Бүгүн сыдьаайар кылыстаах Светлана Егорова «Дьол туһугар» диэн хомуурунньуга бэчээтинэн таҕыста. Бүгүн сүрүн үөрэнэр корпуска устудьуоннар кини кинигэтин сүрэхтии сылдьаллар киирэн көрүөҕүҥ. Светлана Егорова оҕо эрдэҕиттэн көрбүтүн эрэ барытын сырдык иэйии оҥостон хоһооҥҥо хоһуйар. Бүлүү өрүһүгэр умсаахтаан улааппыт кыыс айылҕаҕа бэрт чугас буолан хоһоонноругар кэрэ айылҕаны, истиҥ сыһыаны, олоххо эрэли таба таайан хоһоонноругар тиһэр. Саха тыла үгүһү кыайар, хотор, эмтиир аналлаах. Мин хомоҕой тылым, мин сыдьаайар кылыһым диэн эдэр бэйээт санаатын үллэстэр. Мин олох кырабыттан оскуолаҕа киирэ миниттэн өйбүттэн хоһоон айар буолбут үһүбүн. Оттон бэйэм өйдүүрбүнэн оскуолаҕа киирэн бараммын первай, иккис класска сылдьаммын бу бастакы учууталым халайыытынан хоһооннору суруйарга холонон аҕалаабытым. Түргэнник саас аҥаарын иһигэр суруйан кэпиэхпин сөптүүбүт курдук улахан тугун сүрүнүн Сорох хоһооннору олох ыһыл-ыһыллаан, ыйдаан маннык илдьэ сылдьан саха сылдьаммын кыра-кыралаан чочуйан иһэбин. Кэпсээннэри, сэһэннэри, сэһэн суруйарга холонобун. Кэпсээннэри суруйан ити хаһыаттарга таһааттарабын. Прозаны даҕаны, поэзияны даҕаны маннык тэҥинэн курдук тутабын диэхпин сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууратын институтугар литература хаапыдырата Сэргэлээх уоттара литературнай куруһуок сүрэхтэниини тэрийэн ыыттылар. Айар куттаах устудьуоннар Света хоһооннорун аахтылар. Дьоҕус кырачаан кинигэ эдэр кэскиллээх бэйиэт литература киэҥ байҕалыгар киирэригэр, аартыгар ылларыгар маҥнайгы хардыы буолла. Бу биһиги сэргэлээх уоппутугар наһаа элбэх талааннаах айар-суруйар оҕолордоохпут. Ол курдук олор биирдэстэринэн буолар биһиттэн Светлана Егорова. Бүгүн биһиэхэ куруһуокпутугар наһаа үөрүүлээх күн үүннэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр бүгүн Светлана Егорова хоһоон хомуурунньугу сүрэхтэннэ. Онно мин Светабытыгар инникитин да маннык хомоҕой хоһооннору, сэргэх, кэрэхсэбиллээх кэпсээннэри суруйарыгар, айарыгар баҕарыам этэ. Хоһоон хомуурунньугун Борис Иванович Павлов көмүөл кинигэ кыһатыгар үбүлээн таһааттарда. Өссө да Никитин айар куттаах устудьуоннарга күүс-көмө, тирэх буолар соруктааҕын иһитиннэрдэ. Айна Егорова Власьева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит оргууй аҕай биһиги кыайыылаахпытын кытта сибээстэһэбит. Аман Анхаров кэнсиэригэр Дьэ, икки билети бүгүн биһиги дьоллоох көрөөччүбүтүгэр туттарабыт. Ким аан бастакыннан сөптөөх эппиэти биэрбитэ буолуой диэн. Дьэ эрэ. Кыайыылаахпытын кытта сибээстэһэбит. Үтүө сарынан күндү көрөөччүбүт ким диэҥҥиний, бэйэҕин билиһиннэр, хантан көрө олороҕунуй? Үтүө сарданан. Махтал. Сибээстэн хайаата биһи төссө эрийиэхпит. Чэр оттон билигин аха өссө эрийэн көрүөхпүт. Манна наһаа сүдү хуруйбуттар бу. Бүгүн күммүт сарсыардатын иллээхтик эйэлээхтик үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Аламай маҕан күммүт, маҕан хаарбыт, халгыммыт тымныыта биһигини ыарыыттан, тумуттан харыстаатын, көмүскээтин. Чахчы дии, биһи тымныыбыт хайдара механабар харыстыыр курдук. Аа, оннук оттон тымныыга оттон туох баар биле ырыы, дьаҥ-дьаһах, арыйда хаптайар, аха, уонна оттон сирбит дойдубут ырааһырар. Бэсистибит кыйлаахпытын кытта үтүө сырдынан күндү көрөөччүбүт. Ким диэҥҥиний, бэйэҕин билиһиннэр, хантан көрө олороҕунуй? Дьэ эрэ. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан, аатыҥ уолуҥ кимий? Ольга диэммин. Ольга, үтүө сырданан. Дьэрем Ольга, хантан көрө олороҕунуй биһигини? Дьокуускайтан. Дьокуускайтан, аһаа. Ольга үлэҕэр бараары сылдьаҕын да бэтэр илик ту. Хауах дьиэҕэ олоробун. Дьиэҕэ олороҕун. Сөп. Дьэрэ, эппиппит ким диэн буоларый? Аман Анхаров дьиҥнээх аата кимий? Роберт Дьяконов. Роберт Дьяконов. Самай сөп. Аан бастакынан эппиэттээҥин дьээн кыйылаах боллуҥ уонна ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ аҕыс чаастан кэнсиэркэ бараҕын эҕэрдэҕин истэбит. Тым бастатан туран кэргэммэр, оҕолорбор, чугас дьоммор, ийэлээх аҕабар, конечно. Онно бу телевизоры көрө олорооччуларга саха сирин дьонугар барыларыгар эҕэрдэ. Кэлин саҥа дьолунан. Оннук. Дьэ бу сыл эйиэхэ хайдах аастаный диэххэ буола, ааһан эрэрий диэххэ. Тахыл бүтэ илик да буоллар, үчүгэй да куһаҕан да атын туох төрүттэр бааллар. Но сылбытыгар махтанан тураммыт атаарабыт былай. Дьэ, наһаа үчүгэй. Эйигин өстөгүл эҕэрдэлиибит. Ата чахчы үтүө мөкү өртө хас биирдии киһиэхэ баар дии. Аны ол диэбэккэ саҥа күнү көрөбүт, кыайабыт, кэнсиэркэ барабыт. Дьэ, наһаа кэнсиэркэ кимниин бараҕаный кыайылаахпыт? Тот кэргэмминэн буолуо. Наһаа үчүгэй. Дьэ, билекке хайан даҕаны кэлэн. Аха, ылар. Аха, эйиэхэ сөтөгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит, үтүө күнү баҕарабыт. Махтал. Аха, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Нюргана, Аман Анхаров ханнык ырыаларын билэҕиний? Оргууй аҕай уонна тути Роберт Анхаров эрдэҕинэ күн диэн биһиги радиобытыгар, этим саха радиотыгар бастакы ырыата ол быһылааҕыта араската хыыспап буоллахпына. Сыыһаҕын ырыам кыната. Өссө төгүл үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, этэбит санатабыт, биһиэхэ үтүө хонуннардаахпыт. Току оҕо ханаала үрдэ толору кээмэйдээх ойуулугу үрэхтиир. Ахсынньы уон ахсыс күнүгэр Току дьэ уонна Чысхаан диэн бу кинилэр тустарынан аһаа наһаа үчүгэй толору кээмэйдээх ойуулугу төрөппүттэр оҕолоргутун сиэппитинэн ханнык баар дьэ кинотеатргар тиийэҥҥит бу хаҥа дьыллааҕы тыыны оҕолоргутугар иҥэриэххитин сөп сахалыы тылынан бу Току уонна Чысхаан диэн ойуулугу Көрдөрөн туран сылыйанары. Эмискэ сылыйан, Чысхаан оҕонньор ыалдьан хаалбыт. Хапча! Элбэхтэрин! Туора кэллэ! Чысхаан да барайха! Ханаха! Эпей, эммакете, алла! Сокете! Күндү көрөөччүлэрбит Чээчэбил ансамбл эбэҥки төрүт култууратын тарҕатар диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Ол курдук биһиэхэ Уус Маайа улууһун Күп сэлиэнньэтин Чээчэбил норуот айымньытын киинин уус-уран салайааччыта Алена Барашкова. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Уус Маайа улууһун Күп сэлиэнньэтин гимнин ааптара Павел Андреев. Үтүө сырдынан уонна бу кииҥҥэ эмиэ үлэлиир специалист Анастасия Бойтунова ыалдьыттыыллар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Ити астыгын күнү көрөн аастыбыт билиһиннэриэххэ көрөөччүлэрбитигэр үҥкүү ханнык үҥкүүнү көрөн аастыбыт хотугу буллаа дии онтон ансамблгыт туһунан баһаста кэпсээҥ төһө элбэххитий олус бары эдэрдэр кырыһыбайдар Чэрэ? Үтүө күнүнэн күөх экран нөҥүөн көрө олорор сахабыт сирэ дьоно сэргэтэ. Итин кү биһиги күппүт олохтонуута диэн ис хоһоонноох ити бириэмэм кылгас буолан биһиги кылгастык көрдөрдүбүт. Ити дьоннорбут сэргэбит урукку эбэҥки норуота Дьугдьуур хайатын анараа өттүлэригэр тайҕаҕа олорбуттар. Ол олор докторуну хас үйэ анараа өттүгэр буоллаа дии. Муор улахан муор буолар. Дьон сэргэ өлөн, туох баар аһыыр табалара, ыттарыар тиийэ барта өлөннөр, үчүгэй сир көрдүүллэр. Үчүгэй сир көрдөөн олохсуйар. Үчүгэй ол үрэх төрдүөр олорбут буоллахтарына, үрэх устунан сүнньүнэн бараннар, үчүгэй өрүстээх сирдэри көрдөөннөр, кинилэр ити сүксэн кэллилэр нэһиилэ ыраастаннылар, оһоҕотуннулар, өрүстээх сиргэ түстүлэр, балык буолул. Алаата биһи киэҥ алдан эбэбитиэр кэлэн түһэннэр балык оонньуутун көрдөрдүлэр. Все дальше была кинилэр били хас тэһиринэн тохтуу-тохтуу айаннаан туох баар бөрөлөрү, туох баар кыыллары нөҥүө көтөннөр, били күүстээхтик хамсананнар, кыыл өлөрөннөр, онон туох оҥостоннор, оҥочо оҥостоннор, хатыҥтан хатыҥ туос ыланнар, туос оҥостонон, онон устан кэлэннэр бу күп сирин буланларын ону көрдөрүктээхтэрэ. Наһаа үчүгэй биир үҥкүүнэн бу биһи норуот төрүттэниитин, олохсуйуутун бартын сүрүтэ. Бартын. Ансамблга төһө элбэх бу оҕо дьарыктанарый хаһааҥҥыттан дьэ үлэлиһи чаҕыт? Ансамбл оттон бу үлэлээбитэ төрдүн чыһыл буолла. Мин бэйэм Антон ансамблга 1985 сыллаахха онус кылааска үөрэнэ сылдьаммынара таах просто ансамбл тэриллэ илик этэ. Онон күлээн саҕалаабытым. Онтон тэриллибитэ ити 35 ыгын сыл буолла. Э, быданнаата диэн ди. Аха, Анастасия дьэ костюмер быһыытынан үлэлиир эбиккит. Бу оҕолор таҥастарыгар, хаптарыгар дьиттэн сүрүн болҕомтону уурар булааххыт дьэ. Народ тугун кэпсиир да, биир төрүт аха, биир Мин Күп нэһилиэгэр кийиит буолабын. Өлөөн Эбикки национальнай районуттан төрүттээхпин. Күпкэ кийииттии кэлэн бараммын бу Алена Барашкова миим өйдүү көрөн эбэҥки культуратын билэрбин, таҥастарын иҥин дьүөрэлээн бэйэм истэнэрбин иһин истэн үлэ ыҥырбыта. Онно бу бииргэ кэпсэтэн ити туох хас туохтарын үҥкүүнү туруорарга бииргэ кэпсэтэн эскиз оҥорон уже ол бэлэмнэһэбин. Үчүгэйдэр. Павел Захарович, эн буллаҕына бу күп хэлинньитин өрөгөй ырыатын ааптара буолаҕын диим. Аһаатон нэһилиэнньэ хүрүн дьарыга тугуй? Нэһилиэнньэ хүрүн дьарыга булт үлэ хаһайыстыба Дьиэ үлэ Төһө нэһилиэнньэҕэ туһунан кэпсээ. Төһө киһи баарый? Биһиэхэ билин түс үскэ киһи олорор. Элбэх. Оттон бары хайыллар. Үлэһит баай дьон буолан били ырыабар ол үлэһит дьону эмиэ киллэрбитим. санаабар күп өрөгөй ырыатыгар. Оннуттан кэлэр кэскиллээх ыччаттары эмиэ киллэрбитим. Оно дойдубут айылҕатын туһунан. Бэҥ олата суруйар дьоҕурдаах Суруйабын киһи буолар буллаҕын дьэ. Төһө элбэх айымньылардаах хоһоон суруйаҕын? Ырыа суруйабын. Бэйэн ыллыгын? Бэйэм ыллаана. Төһө элбэх ырыалардааххыный дьэ? Төһө бэччэйим бара болу. Ахыбыт ырыа. Отто дьэ бу гимны өрөгөй ырыатын аха тылларын айар дьон улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Батта. Хаһан айдыгыный дьэ уонна Өрөгөй ырыатын бэкки ыллахха өрүбүтүм. Бу Алена Николаевна эппитэ конкурс буолар диэбитэ. Гимнар конкурстара. Онно кытаат уруй диэбитэ. Аны хаддара түргэн баай табыллыбыта. Биир күн текстин суруйбутум. Онтон иккис күн матыыбын токуйдааммын таһаарбытым уже. Түргэн эбиккин дии. Уонна наһаа үчүгэй уонна маннык көрдөххө маннык эдэрдэри дьэ кыдьа хамсата сылдьар эбиккин Алена. Батта бу костюмер буоллун, бу ырыа ааптара буоллун дьэ барыларын көҕүлээн диэн. Аха. Эдэр ыччатыттан наһаа үчүгэй. Били оҕолорбут сайдаллара, дьоннор сайдаллара, кинилэр оннор төһүү күүс онно кинилэр билин ырдар киэҥ буоллаачы. Билиҥҥи олох урукку биһи олохпут били тэтимэ арыы бытаан буоллаҕына, билиҥҥи олох тэтимэ үрдэх түргэн, кинилэр онно түргэн баайтык үчүгэй баайтык ылсан иһэллэр, өйдөөн иһэллэр, ол иһин бу айымньыларбыт барыта сөрөһөпкө таххан иһэллэр. Оттон эһиги ансаамбыл ситиһиилэргитин киһи ааҕан сиппэтэ булу кэпсээн быһа тардаңҥыт. Айан сырыы да элбэх быһылаах. Айаммыт сырыыбыт олус элбэх. Биһи аан дойдуну бартын кэрийдибит диэххэ сөп. Аха түгэнинэн туһанаммын мин Татьяна Афанасьевна Гоголева махтаныам этэ Полярная звезда киилэр академия директорыгар. Кини биһитини бу саҕалаан, кини биһитини илдьэ сылдьан, онтон ыла биһи тохтообокко сылын аайытын аан дойду международнай да буоллун, российскай да буоллун үрдээчүй хабаннах тохторго сылдьабыт. Былырыын наһаа үчүгэйдик патриотический тур оҥорбуппут. Кыайыы аҕыс сылыгар анааммыт город-герой Москва-Ленинград диэн, быйыл была Москва, Минск, Брест диэн сөп. Ол онтуйбутунан бу оҕолор тиийэннэр били патриотическай нүөмэрдэрдээхпит. Тиийэммит госпиталларга дьаммыт онтуйбутун көрдөрөн, өссө гуманитарнай помощь дьэммит онтуйбутун туттаран, туох баар урук сэрии сылларыгар баар музейдар бартын кэрийэммит, ынырык үчүгэй тур оҥордубут. Онтуйбутунан билигин биһиги кинигэ оҥорор былааннаахпыт өссө. Өссө дьэ. Оҕолор хаһыс кылаастан дьэ бу ансамблга киирэннэр дьарыктаналларый? Манна булаттан кыралартан бааллар. Канан баран биһиги билигин оттон условиябыт хоччото суох. Станок иин диэн суох, кыралар онно туоха ол иһин олох кыралартан ылбаппыт. Арый ортоку кылаастан хаҕалааммыт, онтон булахан кылаас. Сэтти сиинде. Ону таһынан биһиэхэ эдэр ыччатын күлүүр, дьахталлар хиджаллар, инне кынан нэһилиэнньэ барыта кыттаатыр. Барыларын хабан. Ыһыкка холобур бөһүлэк киһи бартын күлүүр. Киһи барыта кыттан, бары көхтөөхтөр, бары кыттан бараннар дьэ ол оччо ыһыахха сылдьыбыт курдук кинилэр уже маннык били Сүргэлэрэ Сүргэлэрэ көтөҕүллэр. Дьэ, наачой Уус Маайа аһа күп нэһилиэгин олохтоохторун кытары олох тэҥҥэ ыалдьыттаатыбыт, билистибит, онон дьэ эһиэхэ махтал буоллун, өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар дии оҕолор маладьыастар. Инник үҥкүүлээн айын тутун диэн этэбит, онтон күндү көрөөччүлэрбит эмиэ үрдээ сүрдүк биһигини тэҥҥэ ыллаһын үҥкүүлэһин, өссө даҕаны кэпсиирбит, иһитиннэрэрбит элбэх, бииргэ буолун. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. Киин куораккааҕы дойдуну көмүскээччилэр күнүн көрсө Саха Республикатын дьиэ кэргэттэрин сойууһун Память воинов СВО көрсүһүүтэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ суорума суолламмыт байыастар сырдык ааттарын ахтан-санаан аастылар. Байыаннай сулууспалаахтар аймах дьонноругар эр санаа уордьаннара, судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Тэрээһин кыттааччылара тыыннара быстыбыт саллааттар ааттарын, кинилэр дьоруойдуу быһыыларын, чахчыларын харайыы биһиги иэспит буоларын бэлиэтээтилэр. Биһи буойуттарбытын үйэтитиигэ ыыталларын убаастабалбытын уонна көмөлөһөр баҕалаахпытын биллэрдибит. Ону этиэххэ наада, биһиги бу дойдубутун көмүскүүр ийэлэр, эдьиийдэр, чугас дьоннор бары түмсэннэр бу маннык тэрээһин ыыталлара биһиэхэ олус наада. Кэлэр кэнэҕэски ыччакка даҕаны билиҥҥи баар балаһыанньабытын сөпкө өйдүүргэ уонна да хайатыр даҕаны биир дойдулаахтарбытын аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитин өйүүр туһугар диэн. Оттон Уус Алдан улууһугар волонтердар күннэригэр анаммыт тэрээһин сүүрбэ нэһилиэктэн сүүстэн тахса кыттааччыны түмтэ. Кинилэр анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан уопсай кыайыыга сүҥкэн кылааттарын киллэрдилэр. Бастакы кэмҥэ бэйэлэрин дьиэ кэргэттэригэр эрэ иистэммит дьон тактическай көстүүмнэри, дронтан хаххалыыр суорҕаннары тигэргэ үөрэннилэр. Итиэннэ уу харчынан да көмөлөһөллөр, харысхаллары, чүмэчиттэн уматыктары оҥороллор. Бу күн кинилэр сыралаах үлэлэрин улуус, нэһилиэк дьаһалталара махтанан туран бэлиэтээтилэр. Бүгүҥҥү күн барыгытыгар тэрээһиннээх, түмсүүлээх буоллун. Бу бүгүҥҥү кэлбит бары волонтердар куруутун түмсүүлээх буоламмыт. Биһиги уолаттарбытыгар күүс көмө буола туруоххайыҥ уонна бу сэриибит түргэнник бүтэрин туһугар бары баҕарыаххайыҥ. Бу күннэргэ Аммаҕа Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Айар кутум сулҕана диэн улуус уран тарбахтаахтарын уонна уустарын сылы түмүктүүр быыстапкалара ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэриттэн айар куттаах дьон мустан, оҥоһуктарын дьон көрүүтүгэр туруорда. Быыстапка биир уратытынан быйыл Москуба куоракка ыытыллыбыт аан дойду таһымнаах Клинок быыстапка кыттыылаахтара бэйэлэрин оҥоһуктарын туһунан бар дьоҥҥо кэпсээтилэр. Уран тарбахтаах маастардар баҕалаах дьоҥҥо аҕыс утаҕынан өрүү, Күн ойууну оҕуруонан синньэлээһин, кыбытык тигии ньымалара диэн маастар-кылаастары баайыыга уонна быысапкаҕа сүбэлэрин биэрдилэр. Быйылгы сыл биһиэхэ ситиһиибит үгүс. Элбэх маастарбыт, элбэх сатабыллаах иистэнньэнэрбит, оҥоһуктары оҥорооччуларбыт олоҥхо ыһыаҕа барына сүрдээх идэлээхтик кыттан кэллилэр. Бары көрүҥнэргэ, араас номинацияларга, миэстэлэргэ тиксэн кэллибит. Ону таһаама өйдүк үөрүүбүт бу тимир уустарбыт бээрин Амма тимириттэн бараннар Москва куоракка бээрин сатабылларын көрдөрөн кэлбиттэрэ уонна сиһилээх кэлбиттэрэ улахан үөрүүбүт. Арктика сайдыыта билигин болҕомто киинигэр буолла, онно айар тыл аҕата, бөлүһүөк суруйааччы Өксөкүлээх Өлөксөй дьоһуннаах укулааты уурбута. Бу туһунан научнай-практическай конференцияҕа учуонайдар, историктар, Кыраайы үөрэтээччилэр, архыып үлэһиттэрэ, уопсастыбанньыктар уонна Арктика култуура министиэристибэлэрэ ырыталлар. Алексей Кулаковскай 1917-19 сылларга Дьааҥы уокуругар аһынан, табаарынан хааччыйыыга, олоҕу-дьаһаҕы өрө тардыыга, үөрэхтээһини, култуураны тарҕатыыга элбэх үлэни ыыппыта. Икки күннээх кэмпириэнсийэҕэ Өксөкүлээх үлэтин сэргэ хоту сир кэскиллээх боппуруостарын, айылҕа харыстабылын кэпсэтэллэр. Биһиги хотубут историята барыта били пазл диэтэххэ пазллара бата ыһылла аламаһдьылар. Ону билигин биһиги атын дьоннорго кэлэллэрэ хайыллара биһи батын сааһылаан үрдүк хайдыылаах, үрдүк билиилээх, дириҥ историялаах омук буоламмыт көрдөрүөхтээхпит бэйэбитин. Ол иһин бу маннык өксөкүлээх хоту сылдьан эркээйи охсубут тылларын, санаатын салҕаан бу билиҥҥи сайдыыны кытта сыһыаран республика инникитин көрөргө общество болҕомтотун тардаары гынабыт. Сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Онтон биһиэхэ үөрүүлээх оннаахпыт уон сыл аннараа түгэр саха телевизионтыгар икки сулус диэн бырайыакпыт өргүтүллэр. Саха телевидениетыгар аха араас маннык бырайыактар баар буоланнар, аха дьон herге күүтэр, кэтэһэр, онон наһаа үчүгэй бу биирэ буоллаҕына улаханнык ыллаабат, аха киэҥ эйгэҕэ аха тахсыбатах киһи буолуон сөп, аха онтон көннөрү үлэһит киһи диэн буолар буоллаайы сыанаҕа тахса үөрүйэх хуох киһи, онтон биирэ олох биллэр чаҕылхай сулус, ырыаһыт буоларынан дьэ бу икки дьон ыллыылларын биһиги тохсунньу сэттис күнүгэр Саха судаарыстыбаннай циркатыгар көрүөхпүт диэн. Антон билигин көрөбүт Нүргена. Ороһооспо күн, ороһооспо күн. Билигин көрөбүт ааспыт сылларга хайдах этэй бу бырайыак кыайыылаахтарынан ким буолбутай, кимнээх ыллаабыттарай көрүөххэ. Ол кэмҥэ 2010 сыл этэ. Саха тыйаатырын сыанатыгар ураты көстүү, идэтийбит ырыаһыттары кытта саха телевидениетын үлэһиттэрэ. Кыттааччылар эрдэттэн сөптөөх репертуар талан, таҥас-сап тиктэн, хас да күннээх түүн бэлэмнэнэн сырдык сыанаҕа тахсыбыттара. Үксүлэрэ оҕо саастарын баҕа санааларын толорон, Бу киэһэ улахан үөрүү сылаас эйгэтигэр куустарбыттарыттан дьолломмуттарын кистээбэккэ аһаҕастык үллэстибиттэрэ. Борис бу Сардана Осипова курдук ырыһыты кытта сынаалыыр хайдах эбитий? Мин уруккуттан кини ырыатын истэр этим. Оны бүгүн кини кытта ыллаабыттан долгуйдум. Уонна наһаа дьоллоннум диэн дьахпына. Уруккуттан истэр үгүрүйэр ырыатым. Эдэр суруналыыстар маҥнайгы таптал туһунан ырыалары ыллааннар мустубут көрөөччүлэри улаханнык буоһуппуттара. Холобура, Нарьяна Сергеева ол кэмҥэ бастакы улахан хардыыларын оҥоро сылдьар талааннаах ырыаһыт Эрчими кытта остуоруйа дойдутун курдук ураты нүөмэри туруорбуттара. Ырыаҕыт тоҕо бастакы тапталы кытта сибээстээҕий? Хас биирдии киһи олоҕор бастакы таптал мин санаабар саамай улахан оруоллаах уонна биллэн туран маҥнайгы таптал бу саамай умнуллубат, уостубат диэххэ сөп. Уоннатан биири тиэмэтэ маҥнайгы таптал хас биирдиибитигэр иһин биир баар оскуолаҕа буоллун, детсадка буоллун, аны күннээҕи олоххо. Онтон бу биһиги бу тавар эми талбыппыт тиэмэтэ маҥнайгы тапталбын оттон баҕар баҕар дии. Ону истиэхэҥ, ону этиниэхэҥ ол кыратык кистэлэҥ буолуһун. Сонуннар биэриилэрин шеф-редактора Михаил Сергеев имигэстик үҥкүүлүүрүн таһынан омуктуу ыллаан соһуппута. Тумиэхэ манна саамай улахан көмөнү бу дуэт кофе оҥордум, кыргыттар наһаа махтаныахпын баҕарабын. Тойтаха кинилэр бэйэлэрин бу стиллэрин миэхэ бар киллэрэннэр бу күн аайы күннэтэ эфирдэр да буоллаллар, эфир быыһыгар түгэнник баран репетицияга охсон кэлэн Аны элбэх хамсаныы баата токуйдаммыта. Тоһор хамсаныыларын биһиги оттон кэккэ причиналарынан кэбистибит. Уопсайа 12 дуэты көрөн баран кыайыылаахтары билэр түгэн тосхойбута. Дьүүллүүр сүбэҕэ олорбут Афанасий Ноев, Иннокентий Тарбахов бэйэлэрин тус бириистэрин сөбүлүү көрбүт кыттааччыларыгар туттарбыттара. Өрөспүүбүлүкэтээҕи профком бирииһин Борис Гоголев, көрөөччү биһирэбилэ анал ааты Михаил Сергеев, оттон Кылаан Чыпчаал бирииһи Саха араадьыйатын оҕолорго уонна ыччакка биэриилэрин ыытааччыта Нарияна Сергеева ылбыттара. Бу курдук 2010 сыллаахха буолан ааспыт бастакы «Две звезды» телепроект үрдүк таһымҥа ыытыллан, инникитин өссө хас да сыл күөх экраҥҥа тахсар дьылҕаламмыта. Быйыл тохсунньу сэттис күнүгэр Бу бырайыак эмиэ киэҥ дьүүлгэ тахсыаҕа. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Икки сулус бырайыак тохсунньу сэттис күнүгэр Саха циркатын уораҕайыгар буолар. Кимнээх быһырыга кытталларын тиийэҥҥит көрөөрүҥ түөрт уонна киэһэ чаастан. Кэлэр үүнэр сылга Ороһооспо күн. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэригэ биһиэхэ араас улуустартан кэлэн бу биир дойдулаахтарбыт кэлэннэр бэйэлэрин сонуннарын, атах тэпсэн олорон кэпсэтэрбититтэн биһи наһаа үөрэбит. Оттон бүгүн биһиэхэ Уус Маайа бу Күп нэһилиэгин олохтоохторо кэлэн үҥкүүлэрин бэлэхтээтилэр уонна күн хассын биир дойдулаахтарын, Дьокуускай куорат олохтоохторун ыалдьыттарын кэнсиэртэригэр, дьоро киэһэлэригэр ыҥыраллар. Эп, онон эһиги хассын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура киинигэр киэһэ сэттэ чаастан кэлэргитин долгуйа диэн күүтэллэр. Чээчэбил норуот айар кэлэктиибэ. Дьон-сэргэ бөҕөх туруктаах буоларын инниттэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Аллараа Бэстээххэ Улуустааҕы Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтигэр хас чэппиэр ахсын улуус олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан алгыстаныы, арчыланыы сиэрин-туомун ыытан саҕалаатылар. Сиэри-туому айылҕаттан айдарыылаах алгысчыт Денис Оконешников оҥорор, киириитэ көҥүл, кэнники кэмҥэ дьон-сэргэ алгыска чугаһаатылар диэн алгысчыт бэлиэтиир. Билигин бу тирээн турар быһыы-майгы кэмигэр дьон-сэргэ өйө-санаата көхсө кыараан хайдах эрэ ыгылыйа сылдьан сылдьар буоланнар дуу эбэтэр чэ олус санааҕа ыллараннар эбитэ дуу бурдук алгыска ыраастаныыга арчыланыыга чугаһаатылар уонна дьэ күүскэ сылдьар буоллулар. Алгысчыт быһыытынан санаабын этиэм этэ, хас биирдии саха киһитэ эбэтэр атын да омук буоллун, хайаан даҕаны ыраастаныахтаах, хайаан даҕаны санаатын этинэн бу бэйэтигэр сүгэһэр оҥосто сылдьар ыар нүһэр санаатын оноотун тыынан бурдук тэбэниэхтээх. Ол буоллаҕына алгысчыты кытта кэлэн кэпсэтэн дуу, эбэтэр ити арчыланыы сиэригэр-туомугар сылдьан дуу, оннуктан ити босхолоноллор. Оннуттан түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бэйэм улууһум олохтоохторугар уонна бука бары сахам дьонугар, чугас улуустар олохтоохторугар кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына бу Бэстээххэ баар Мэҥэ Хаҥаластаах Олоҥхо дьиэтигэр бука баһаалыста кэлэҥҥит ыраастанын, арчыланын, хас нэдиэлэ аайы, хас чэппиэр аайы бука барыгытын күүтэбит. Билигин үгүстэр сыл бүтүүтэ эбэтэр саҥа сыл көрсөөрү алгыстараллар. Оннука. этэллэр дии хаҥа сылы киһи олох саҥа ханаалаах, хаҥа таҥастаах көрсүөхтээх дииллэр. Төһө итэҕэйэҕиний манныкка туох баар бөххүтүн ылан таһаадьы таһааран быраҕын диэн. Аха, оттон дойду-дойду бэйэтэ туспа итэҕэллээх буолар дии. Ханнык эрэ дойдуга оннук быраҕаллар этэ дии туттуллубат эргэ малларын-салларын. Эрээри быһа түһэн эттэххэ маннык биир сыл тугу даҕаны туттубатах буоллаххына, чэ эбэтэр икки сыл диэ, холбура бу чааскын мэлдьи турар, хаһан даҕаны туттубат буоллаххына мантыйгын ылаҥын бырагыахтаах эбиккин. Отол баҕар эн эн эрэ көрүүҥ отто хорохорохтор оттон уурунан аха чөйбөтүн мунньаллар уураллар харысыллар тарыллар диэбиккэ Ону оннук буоллаҕына билэ иэхэ лимит ача хаҥа кэлбэт диэн. Уруккуну бырахтаххына хаҥа иэхэ кэлэр. Хаҥаҕа миэстэ таһараҕын диэн. Босхолуохха наада диэн дии. Аха, оттон ахсынньы ыйбыт биһиэнэ бүтэй кэм буолар. Онон бу кэмҥэ хас биирдии саха киһитэ бэйэтин иһиллэнэр, чуумпурар, ыраастанар, арчыланар бит-билгэ ыйа буолар. Онута арыый да наллаан олорон саха ыала урут-уруккаттан дии олоҥхону истэллэр, остуоруйалаһаллар дии. Ол иһин бу ый биһиги оттон телевидениетыгар даҕаны олоҥхо баатыл эмиэ буолла диэн. Эп онон наһаа үчүгэйти курдук төрүт үгэс эмиэ билиҥҥи үйэҕэ баар буоларыгар биһи баҕарабыт. Аны эһиги эмиэ дьиэ кэргэҥҥитинэн өрөбүллэргэ ханна эрэ рестораҥҥа буолбакка сүрдэ сүдүк остуол тула оонньооҥҥут оонньуоххутун сөп билигин оонньуулар элбэхтэр кэпсэтэн өбүгэ остуол оонньууларын кэпсэтэн алтыһаан дии бэйэ-бэйэни кытары алтыһыы өрүүтүн баар буоллун сөп уонна оттон үҥкүүлээ бырайыга эмиэ биһиги хас субуота ахсын олох көтүппэккэ көрөбүт, кэтиибит. Кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэрэ сылдьыаҕын күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин ытык киһитэ Борис Федорович Мандар Уус быйыл үбүлүөйдээх аҕыһуон сааһа онон биһиги киниэхэ чэгиэн-чэбдик туругу эрэ баҕарабыт сөп. Саха сирин аатырбыт тимир ууһа, ойууһут, айанньыт, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын духовноһын академиятын академига, Былатын Ойунскай аатынан Саха Республикатын бириэмийэтин лауреата Борис Федорович Мандар Уус аҕыһын сааһын бэлиэтиир төрөөбүт сиригэр Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгэр үгүс тэрээһиннэр ыытылыннылар. Аарыктаах айаным аартыктара диэн Борис Федорович уруһуйдарынан быыстапка Баайаҕа уус дьон биһигэ диэн оскуола оҕолоругар Борис Федорович философскай ойууларынан күрэх уонна эгэлгэ оҥоһуктарын быыстапката ыытылынна. Мандар Уус түмэлигэр Баайаҕа маастардара диэн эриэккэс улахан быыстапка тэрилиннэ. Маны сэргэ Дьокуускайга ахсынньы онус күнүгэр үлэ кыбаарталын дьиэтигэр Моҕол ураһа төрүт хатабылын кэрэһиттэрэ Мандар Уус утумнааччыларын кылаан үлэлэрэ көрдөрүллэр улахан түһүлгэ тэриллиэҕэ. Мандар Уус кэпсиир кинигэ быыстапката норуот уус-уран оҥоһуктарын атыыта-тутуута Мандар Уус дьиҥнээх олохтон киинэ биһирэмэ куйаары улаҕатынан сири сиксигинэн Мандар Уус бөлүһүөктүү ойууларын анаары, сомоҕолуур добун оһуохай уонна да атын саха киһитэ үөрэр, астынар киэн тэрээһинэ күүтүллэр. Күндү аҕабыт сир олохтоохторун барыгытын Мандар Уус маанылаах түһүлгэтигэр ыҥырабыт. А Борис Петрович буоллаҕына билигин туох бэйэтэ уруһуйдуу олорор Кини өр сылларга били айанын устата буоллаҕына элбэх быһылааннарга түбэспитин, номохторун 35 үлэни бүтэрдэ уонна кини буоллаҕына 130 уруһуйу уруһуйдуохтаах. Билигин онно үлэлэһээччэр, ону таһынан биһиги Борис Федоровичка анаан араас улуустартан кэлэннэр ыалдьыттары көрсөбүт. Оскуола оҕолорун, маастардары, иистэнньэҥнэри, кини сүбэтигэр наадыйар дьон наһаа элбэх бу Саха сиригэр. Саха сирин араас улуустарыттан биһиэхэ делегациялар тиийэллэр. Биһиги Борис Федорович проегынан тутуллубут Моҕол ураһатыгар ыалдьыттаан ааһаллар би. Онно Борис Федоровичтыын көрсүһэн, киниттэн алгыс ылан, сүбэ-саргы ылан бараллар. Уонна булана эһигини Мандар утумнааччылара диэн Борис Федорович Мандар Уус аҕа саанан тэрээһиҥҥэ кэлэн, биһиги үлэлэрбитин көрөн, Мандар Уустун Мандар Уустан алгыһын ылан, алтыһан бараргытыгар ыҥырабыт. Күн доҕоттор, бириэмэ элбэх холоро музыкальный бириэмэ диэн баар диэн, үрдэл диэн. Онтон үргэл диэн туох бириэмэтэй Нүргена? Үҥкүүһүттэри үөрэтэр хореографтар бу идэлээх дьону кинилэри чиэстииргэ диэн бу Чурапчы тоҕус томтордоох Чурапчы ытык сириттэн биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэллэр. Онон дьэ үргэл бириэмийэтин туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар үҥкүү коллективын халайааччыта, хореограф, Үргэл түмсүү чилиэнэ Ольга Баишева уонна Айылгы улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин режиссера Элеонора Дьяконова, Үргэл хореографтар түмсүүлэрин халайааччыта Василий Брызгаев. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан Ольгаттан саҕалыахха. Дьаһыл көтө-көтө бу үҥкүүнү туруорар дьоҥҥо хореографтарга анаан-минээн дьэ туттарыллар бастыҥнары чэстиир үргэл бириэмийэтэ дии. Хаһааҥҥыттан тэриллэн дьэ бу ыытылла турарый? Бу биһи түмсүүбүт Чурапчы улууһун хореографтарын түмсүүтэ 2019 сылтан тэриллибитэ пандемия иннинэ. Онно ол Анна Егоровна Кузьмина диэн методистаммыт культураттан уонна чекини биһитини араас туохтарга үлэлиһиччэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ, музыкальнай школаҕа, клубтарга үлэлиһиччэр хореографтар түмэн, барыбытын түмэн чэ хүрбэттэн тахха киһи туох буолбуппут. Үргэл хореографтар түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Ону туора-маары дьоннору хомуйаннар, билигин чэ туох диэн этэ доо. Улахан тэрээһиннэр буолаллар дьэ. Мас ыһыахтар, спартакиадалар, онно дьэ били хаамай улахан күстэр, көстүбэт күстэр бу үҥкүүһүт групп бөлөхтөр бөлөхтөр буолар буоллаҕа дьэ. Онно ол туһанаары уонна бэйэтини үлэбитин сүрүннээри. Сөп. Наада чахчы дии. Үлэһиттэри көҕүлүүр буоллаҕа дии, мотивациялыыр дии. Оннук Үрдээх тахсыылаах буолар эбит маннык биһи була 30 сыл үлээбит тухары эрдэ туспа-туспа арыттахпыт. Бэйэбит тэрилтэбитинэн эрэ, например. Онтон булаҕына ол түмсүүгэ наһаа наадалаах биэх били манчаарыйын ыытыллыбыта дьи. Ол онно инчэ ол түмсүүн суох буол маннык хомуйар кэһин ыарахаттардаах буолаах. Онтон дьон токкуйдаан. Ньурбалар эйин хата ньыкыныахтарын Улууска бытта. Улуус иһинэ. Улуус иһинэн. Onun дьэ тэрээһин бөҕөтө буола турар дьэ. Дьэ. Дьэ маннык рейтинынан дьэ улуусна конкурстар бааллары үрдүк дьэ курдук. Атамана Потому что бэйэбит үҥкүүбүтүн таһарааты булахпыт. Атаманда кытарга туора хайаапкы ыытыахха наада да эбитэр холобура эһиги бу улууска баар бары үҥкүү коллективтарын түмэ тутаҥҥыт Хайдах сыаналыыгытый диэн. Тааччылар Баһылай ону билэр. Манна уллаана хайыбыт уоссай уллаана билиҥҥи туругунан буллаана 37 үҥкүүһүттэр. Улууспутугар ону уллаана холобура туох диэн хомуйабыт. Ким бу үргэл премия кыттыан баҕалаах киини тугун ылабыт. туоҕа заявкатын. Билиҥҥинэн отун төһө элбэх кыттааччы? Билиҥҥинэн аахтахпытына була 102 кыттааччы бар. Элбэхпит. Онно 5 эр туу биэрэбит. Вот Номинация. Номинация. Биэс эр номинацияны биэрэбит. Атын иһин биир ирдэбиллээх буллаҕа бу үҥкүүһүт холобура эбэтэр үҥкүү ансамбла ханнар кыттыбыт, туор ситиһиилээх буолуохтаах буолуо. Тэтимчи улус кенер элбэх мероприятие кыттып буолуохтаах. Конкурстарга кыайбыт. Теох буоллаҕына бириэмиэлиэх көһөптө. Республика миаҕыллар, ан дойду миаҕыллар. Кыттыылара, но больше маны туохха бериллер. Улуснай. Оттон тугулаллары бу статуэтка да эбэтэр хаччыннан эмиэ биһирэнэр дуу? Бирис. Статуэтка. Статуэтка. Оны биллэн Оскар курдук статуэтка. Начуйде. Та билигин 37 бытта. Билигин 37 хореограф бар. Онтон сүрбэ икки киһи кыттааччы. Элеонораттан бэйэҥ режиссер буоллаҕын дии. Манна режиссердэр эмиэ кииселлер дуу, туруоран биэрээччилэр эмиэ тэҥҥэ үллэһэр дьон буоллаххыт дии. Маннаттан хомойуох иһин режиссердар кииссибэттэр. Тоҕо диэтэр оттон бу Үргэл бириэмийэни туттарыы үһүс сылын үрдээх үчүгэйдик баран иһэр. Онуттан бэлиэтээн этиэххэ наадалаах, хайаатар даҕаны бу үһүс туттарыы олох сиэрэ-туома ураты, бу киэһэ кыттааччылар эмиэ ураты улахан далааһыннаах дьоннор кэлэллэр сөп. Ол, ол курдук биһиги опера уонна балет тыйаатырын солистката соторутааҕыта бу золотой масканы ылбыт Мария Кузьмина кытта кэлиэхтээх. Бу кинини бу күн биһиги Чурапчылар чиэстиэхтээхпит. Тоҕо этэргин ото Чурапчыбыт Хоптоҕо диэн нэһилиэгиттэн тахсыбыт артыыс буоллаҕа дии. Ол иһин Чурапчы диэн дьэ аатыахтаахпыт, чиэстиэхтээхпит. Онно бу эстрадабыт чаҕылхай сулуһа Олимпия кэлэн кыттыыны ылыахтаах ити ырыа эйгэтиттэн. Уонна уопсайынан ылан режиссер быһыытынан этэр бэлиэтиир эбит буоллахха, бу Чурапчы улууһугар биэс хайысха бу Чурапчыбыт улууһун культуратыгар күүскэ хайдан олорор. Ол курдук фольклор өттүтүгэр, ырыа жанрыгар, үҥкүү хайысхатыгар, тыйаатыр хайысхатыгар, ону сэргэ уустар хайысхалары үрдээн хайдан турар улууспут сөп. Онуттан биир бу сүрүн улахан тутулунан сүрүн улахан хайысханан хаамайыттан инники тики кирбиилээхтик баран иһэр бу үҥкүү хайысхата буолар. Онон буллааны бу үҥкүү хайысхатыгар бу курдук бириэмийэ туттарыы диэн холобура биһэхэ чурапчыларга маннык киирбитэ биһиги бу хореографтарбытын үҥкүүбүт халайааччыларын үрдээҕин кынаттыыр кинилэри инникигэ бу эдэр холобура хаҥа хаҕалааччы хореографтары эмиэ түмэр биир үрдээх ураты аха оттон көстүү буолар сөп Бу киэһэ оттон этиллибитин курдук статуэткалар туттарыллыахтара, статуэткаларбыт буоллаана эмиэ дизайннана олох туспа кылапачыйан халапачыйан дьэ тахсыахтара сыанаҕа. Онуттан онно өссө биири этиэх баҕарабын дьэ быйыл бу СВФУ иһинэн тэриллибит Дьокуускайтан Уран диэн үҥкүү ансаамбыла Ньургун Игоревич халайааччылаах биһиэхэ дьэ Чурапчыга таххан эмиэ кыттыыны ылыахтаахтар. Онон дьэ биһиги бар дьоммутун, оттон бу түгэнинэн туһанаммыт барыларын ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу күн 11 чыһылаҕа чэппиэр күн киэһэ сэттэ чаастан оройуннааҕы айылгы норуот айымтын дьиэтигэр кэлэн дьэ кыттыыны ылалларыгар оннуттан күндү көрөөччү буолан үҥкүү дьоро киэһэтин бырааһынньыгын тыынын иҥэринэн өйдүүн ханаалыын сүрэхтиин үөрэн-көтөн баралларыгар диэммин баҕа санаабын этэбин. Наһаа үчүгэй дии. Оттон маннык холобур хамсааһыннар бааллара дии. Биир бэйэм үҥкүүһүттэри олох атын харахтан көрөөчүмүн били үҥкүүлээ бырайык кыттан Көрөбүт, көрөбүт. Кыттан кухнятын көрө сылдьабын дии. Үлэһиттэр диэн дии. Наһаа үчүгэй дии. Уонна араас кыта Чурапчыга элбэх үҥкүүһүт дьон хаҥа даҕаны дьон элбэхтэрэ буолуо. Хаҕалааччылар бөтө бааллар. Бэһэ как раз колледжтар дипломный тохтарын көрдүп кэнсиэри. Үс кыз Чурапчы кыһа бар. Сниктарга. Оны кэтээн көрөбүт. Чүйбээн көрөбүт. Оны бу Василий Брызгаев биһиэхэ Культура культура колледжын бүтэрэн хореограф быһыытынан хас даҕаны хылын үрдээ сүйдүк таһарылаахтык үлэлии хамныгыджар. Онон булланыттан эдэр халайааччы бу курдук тула бэйэтин тула эмиэ холобура мунньан үлэлэтэ сылдьара бу наһаа улахан буолталаах эп эдэр киһиэхэ. Онуттан бу курдук араас майгылаах игилилээх этэргэ диэри хореографтар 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 бэйэлэрэ оттон үрдээх этиилээх олох эппит тыыммыт үрдээх бэйэлэрэ эмиэ оригинальнай көрүүлээх дьоннор Оннук дии бэйэлэрин күүстэринэн бэйэлэрин кыахтарынан уонна бу үҥкүү эйгэтин анаан-минээн бэйэҕэ отчотун өрө тута инники күҥҥэ дьаһайдьар дьон буоллахтар диэн. Уонна хаама хүрүнэ бу ыччат дьонугу оҕолор эмиэ тэҥҥэ эмиэ манна бааллара буолуо диэн. Главное эр киһи. Ата Василийтан итаха Василий үҥкүү күһэ туохха сытарый? Киһи онтон эһи дьарыктыыр булакыт олох мээнэ үҥкүүлээбэтэх дьону да манна хадара бу ансамблга кэлэннэр ону төһө үчүгэй ылыналларый, төһө баҕалаахтарый эбэтэр олох күүс өттүнэн күһүйэҥҥит дьарыктыгыт дуу? Оттон итин туох куллаана туох баҕалаах дьону хайыр дьарыктыыр быдан туох үчүгэй быдан чэпчэки соҕус. Оттон баҕата да оһох киһини холбура ити Үҥкүүлэтиэххэ киһи дьарыктаан даҕаны үҥкүүлэтиэххэ. Холобура мин билигин буллаана бэйэбэр коллективтаахпын, онно Онно улаан эмиэ баҕата уоттар кэлэннэр нэһиилэ үҥкүүлээннэр билин адьаҕа үчүгэй үҥкүүһүт буола дьаллар диэн Дьэ бар дьэ. Ыал аҕалара. Ыал аҕалара. Бириэмэ буланнар диэн дьэ. Чурапчытааҕы аграрный технический колледжка. Устудьуоннара барда. Манна араас улуустартан эмиэ холобура Сахабыт сирин араас муннуктарыттан устудьуоннар бэйэтэ үөрэнэ кэлэллэр, специально ылаарылар. Ону Ол быыгар биһи улаана ол оҕолорбут үҥкүүгэ үөрдэ. Сүүйдэ. Аха, бу Чурапчыга аха, тэрилтэлэр кытта үлэлэһии эмиэ биир ураты көрүҥэ буоллаҕа дии. Аха, итини Онон дьэ ахсынньы 11 күнүгэр бу туттарыы чэстээһин буолар. Чурапчыга үҥкүү бырааһынньыга. Чурапчыга саҥа өссө биир улахан үрдэлгэ дабайыы. Онон дьэ бука барыларын биһи чурапчыларбытын, ону сэргээттэн ыаллыы сытар ыкса ыаллыы сытар улуустарбытын бука барыларын ыҥырабыт, күүтэбит дьоммутун. Аха, сөп. Дьэ күндү ыалдьыттарбытыгар махтал буоллун. Ситиһиилээхтик, киэҥ далааһыннаахтык уоннаһаамай үчүгэй диэн бу идэлээх дьону түмэ тутуу уонна нэһилиэнньэни эмиэ кэрэҕэ угуйуу буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ эһиэхэ махтал уонна үгүс биһи көрөөччүлэрбит эһиттэн эмиэ холобур ылан бэйэлэрин нэһилиэктэригэр улуустарыгар эмиэ маннык хамсааһыннары элбии турдуннар. Оннук. Махтанабыт. Үҥкүүлээн, ыллаан туойуҥ, күҥҥүт астык буоллун диэн баҕарабыт. Аныгы эпиир көрсүөххэ диэри дьоллоох буолун. Уонна бука барыгытыгар эһиэхэ этэҥҥэ буолууну баҕарабыт көрсүөххэ диэри.